Aneuk-aneuk ayah bandua, nyoe mulai malam nyoe neuh, mulai dari pertama awak nyoe meukawen hana beda. I gata dara barô aneuk ayah kah linto pih aneuk ayah. Meunyoe nyang salah teutap salah, bak nyang beutôi teutap beutôi. Nyoe cuba deungoe beugöt dara barô, eunteuk bèk salah paham gata. Kon makna yah peugah nyoe linto aneuk ayah han jeuet leubeh kureueng ngon keuluwarga gata kon. Kon makna yah peugah nyoe aneuk ayah sibagai linto han jeuet tinggai di rumoh gata kon meunan. Tapi tujuan nyang ayah peugah nyoe adalah bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Udép nyoe neuk bèk meugantung bak gob meutuwah. Udép nyoe bèk meugantung bak gob. Iyong mantong udép ayah oke neuk. Teukeudi putôh awak nyoe pimpes aneuk hana jeuet awak nyoe lakèe mantong bak ayah. Teukeudi mantong udép yah ngon mak idéh lagèe nyan cit. Tapi keutika kami hana lé singoh, keutika mak ngon ayah ka hana lé, keumudian mak ngon ayah idéh ka hana lé, keutika awak nyoe putôh beulanja, jangan manja, jangan menyandarkan hidup kepada orang lain. Jadilah diri kita hidup mandiri. Linto hana muphom lah, ma, nyoe peue maksud ayah neuh keunoe? Dara barô. Maksud ayah. Deungoe lé. Ayah cit le ceuramah deungoe lé. Lagèe nyoe neuk, geupeudeuh ju gunci. Nyoe gunci. Gunci rumoh. Ka lheueh yah bloe idéh neuk diajun rumoh untuk awak nyoe dua, saboh. Rumoh ka lheueh yah bloe untuk awak nyoe idéh diajun. Ya kan? Nyoe rumoh kon untuk linto, kon untuk dara barô, rumoh untuk awak nyoe dua. Lôn pulang gunci, nyoe sertifikat rumoh. Nyoe untuk awak nyoe. Cobalah minta izin kepada mertuamu untuk pindah ke rumah baru agar kalian bisa mencoba hidup mandiri. Nyoe tujuan ayah. Yah bloe rumoh untuk awak nyoe supaya awak nyoe bisa udép mandiri, bèk meugantung bak mak ngon ayah. Nyoe dara barô ingat beugèt, yah bloe lagèe nyoe tu yah peurunoe awak nyoe. Kon makna jih yah bloe yah peugah lagèe nyoe nyoe, han jeuet leubeh kureueng aneuk ayah linto ngon keuluwarga gata kon. Ki ayah, ka maklum keuadaan, ka maklum lôn ayah, ka muphom lôn ayah. Gèt. Akhirnya diambillah kunci. Wow, malam singoh nyan duek lom dara barô linto ngon mak tuan. Geukheun lé aneuk inong, lé dara barô, "Mak, malam kemarin ayah pesan kami, Mak, dikasihnya kami rumah satu." Nyoe bèk salah muphom, Mak. Nyoe makna jih geukheun lagèe nyoe, geujok lagèe nyoe lé ayah, kon makna jih kamoe han jeuet leubeh kureueng ngon mak ngon ayah. Tapi peue cit ayah keuneuk geudidik kamoe supaya kamoe bisa hidup mandiri dalam membina rumah tangga. Kheun lé mak watèe nyan, mak inong, "Berarti kah keuneuk minah dari rumoh nyoe neuh?" "Reuncana lagèe nyan, Mak, kamoe ujoe meuudép-udép bak rumoh nyang ka geujok lé ayah. Doa bak mak, Mak, mak peuidhin kamoe, Mak." "Neuk, barô sibuleuen kah meukawen, neuk. Barô sibuleuen kah meukawen, ka keuneuk tinggai, Mak." "Hana kutinggai abéh, Mak, sigoe-goe kamoe woe cit keunoe." Ka jeuet meunyoe ka lagèe nyan meutuwah, nyoe ka ingat beugèt. Ka kaminah keudéh u rumoh barô meutuwah, ka ingat beugèt. Pajan mantong hana mangat kah idéh singoh, baik linto maupun dara barô, u rumoh nyoe 24 jeuem teubuka untuk awak nyoe. Pajan tong jok awak nyoe woe, yah teurimong balek. Nyoe alasan nyang mangat tatrôn dari rumoh mak tuan. Bèk alasan trôn beungèh. Trôn salah paham, takeuneuk balek malèe. Maka inoe adék-adék lôn tuan ban-bandum, nyoe ileumèe adék, nyoe ileumèe. Ureueng tuha nyoe peurunoe meunan. Sebagaimanapun sakit hati kalian kepada orang tua kalian, mertua kalian, adak jeuet peuteun até, meunyoe teungoh beungèh, bèk awak nyoe trôn dari rumoh mak tuan. Adék inong tanyoe beungèh keu tanyoe, peuteun, peuteun, agar bèk trôn dari rumoh mak tuan. Pakon? Keutika teungoh beungèh tatrôn, singoh watèe ka gèt lom singoh, ka malèe tabalek. Meunan tabalek, ikheun lé gob talieh ludah keudroe. Maka ipeuteun lé, nyoe sakét that até nyoe, hai tateun lé. Ya Allah, Tuhanku, kuteubiet, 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 Tuhan, kuteubiet, Tuhan, kuteubiet, Tuhan, kuteubiet. Ketiga nyoe, ka saba, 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 ka saba. Kadang dua uroe teuk ka saba, lé ka saba nyan ka teubiet laju dang-dang ka saba, ka meutai di rumoh-rumoh laén ju dang-dang laén. Lagèe nyan, usahakan trôn dari rumoh tuan jangan dalam keadaan sentimen. Usahakan. Pakon? Keutika singoh keu goe-goe keuneuk tawoe mantong ka tijeuet. Wow. Geuh nyan. Bèk teubiet dari rumoh mak tuan. Maté han kugilo lé rumoh nyoe. Lé peuleumah ka keunan dah. Mungken lagèe meuruwa deuk dah nyoe. Bèk lagèe nyan jih. Maka itu beungèh apapun tanyoe, bèk teubiet dari lam kama tanyoe, kemudian bèk trôn dari rumoh mak tuan tanyoe. Preh aman-aman, sibuleuen dua buleuen lé nyan, nyan beurangkat. Supaya aman. Geutanyong lé mak tuan watèe nyan, "Pajan ka minah neuk?" "Singoh, Mak." "Mak, singoh ju?" "Meunyoe barang-barang pajan tamé?" "Geuhnyoe, Mak. Teumpat éh kamoe tinggai inoe, lamari kamoe tinggai inoe, bandum peuralatan kamoe tinggai inoe, Mak. Kamoe teubiet dari rumoh nyoe cuman bermodalkan kompor gas, kemudian lé nyan tilam, bantai dua boh, ija limbot dua ôn, ija kong dua ôn, bajèe kamoe lôn kamoe mé. Bah kamoe mujôh udép-udép. Nyan teumpat éh nyang kana bah keuinan, Mak. Sigoe-goe mak keuneuk éh, mak éh ju inan." Maka nyoe ibu-ibu, kalau na aneuk tanyoe ka imé lé lakoe na teumpat éh inan, daripada mubazir éh tanyoe. Éh ju peue salah, eh? Pak éh aneuk tanyoe, malèe tanyoe teungku, watèe hana jih inoe. Dan jaga mantong, meunyoe iwoe balek aneuk tanyoe, jaga mantong, ta éh bèk meutabu-tabu, ié ranup inan. Nyan tong jaga. Inan. Malèe tanyoe teungku, bli tanyoe teungku, peuteut até. Keu aneuk tanyoe lagak, na teuingat tanyoe bak tapeutimang aneuk tanyoe pakat. Ateueh kasô Palembang ka lipéh saduek ngon tika, ateueh nyan ta éh sabé. Tilam nangka nyoe nyang ta éh, ibu bapak tuan ban bandum cit kalon ka meukilat. Meukilat, duek nan bak tapeurayeuk aneuk, bak tajaga aneuk tanyoe. Man tak lheueh meukawen aneuk tanyoe, lakoe di Medan, imé keudéh u Medan, tagunci pintoe, wah hana meupeue pré bak éh, ha? Bèk pré, paki cit, pakak ayah. Malam nyoe singoh tanyoe bang. Ai, geuneuk hana soe kalon, dua-dua tanyoe. Aduh, pakai. Ada ka telepon aneuk tanyoe, ibi, "Neuk, teumpat éh ka mak éh, mak jeuet mak." "Eh, mak éh jeuet mak." Hana mungken han jeuet ikheun lé mak tanyoe lé aneuk tanyoe. Meunyoe han jeuet ikheun lé aneuk, kon aneuk tanyoe, aneuk jahanam na nyoe. Geuh nyan. Eh, pakai. Bantai-bantai pakai ju. Bantai gulé, gulé-gulé ju nan. Gogok ju nyan, mangat. Dah. Dah ya. Berangkatlah anaknya keesokan harinya pindah ke rumah. Lagèe nyan geubuka pintoe, istilah dihajun, dihajun, dihajun. Lagèe nyan geubuka pintoe, geukheun lé lakoe, "Dek, nyoe tanyoe ka tatinggai rumoh mak. Tatamong lam rumoh droe. Apapun nyang teujadi bak tanyoe lam rumoh nyoe, meunyoe mantong teunaga geujok lé Allah Taala keu tanyoe ngon tameumita, seuputôh apapun, bèk sagai tameungadu bak mak ngon ayah tanyoe." Makna jih peue? Berusaha kita bisa hidup mandiri. Ikah bèk ka meulakèe bak mak kah, lôn aku meulakèe bak mak lôn. Kah bèk ka meulakèe bak ayah kah, lôn aku meulakèe bak ayah lôn. Jeuet lagèe nyan? Oke, bang. Ketika itulah dua kelingking terpatri untuk berjanji bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Sehari dua hari, linto barô, soe teujeuet jok keureuja? Linto barô. Gaca mantong bak jaroe. Watèe jak lakèe keureuja bak gob keureuja bangunan, "Bang, jok keureuja keu lôn, Bang, jeuet. Lôn teungoh barô-barô jinoe, Bang, keuneuk meukeuluwarga, ka lheueh meukeuluwarga lôn keuneuk keureuja." Ikalon lé ulèe tukang, lé keupala-keupala keureuja, mantong meugaca ipeukém. Nyoe pat péng 50 ribèe ka woe, bèk ka keureuja ilèe. Mantong muda dak kah, ka woe, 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 woe. Akhirnya ibu bapak 10 uroe tinggai bak rumoh barô. Meuhabéh jih modal. Rukok payah koh lé. Beungoh sikan, cok uroe sikan, malam sikan. Watèe keuneuk éh tarék sigoe, peumaté lé. Beungoh singoh watèe jieb kupi, cok puténg nyang ka panyang biôk, peugleh-peugleh, tarék sigoe, peumaté lé. Meunan lagèe nyan, ancô dah. Nyoe bang, kiban keuadaan lagèe nyoe tanyoe bang. Nyoe nyang na tinggai boh manok bang, breueh. Laén hana lé bang. Ka goreng-goreng ju lé nyan. Baroe tagoreng cit bang, uroe nyoe ka ruboh na. Singoh beungoh baru jak mita keureuja dah. Jak cit mita keureuja, mita keureuja. Hana soe tem jok keureuja. Sebulan berlalu demikian. Akhirnya ibu bapak teungoh éh malam ka gèt that mumang lakoe, ikheun keu bak inong watèe nyan lé lakoe. Dek, Rasa bang dek kon raseuki tanyoe kadang kon di gampông nyoe dek. Jadi maksud bang, bah bang ujoe jak meuranto mita raseuki jeuet. Kadang raseuki tanyoe kon di gampông inoe, ka 15 uroe bang mita keureuja, bèk an keureuja sapeue hana ijok lé awaknyan. Bang, 2 bulan baru kita menikah, bang ingin abang merantau. Tinggai ngon sidroe bang. Dek, leubeh cepat lebih baik. Jinoe kon peulaén, meunyoe tapeudiyeu ju lagèe nyoe, dek, teukeudi lahé aneuk tanyoe pimpôh sana ngon peutabra meutabung-tabung, iak bak saboh alam teungoh jeuet. Nyoe péng hana. Tanyoe udép ngon hansép ngon kalimah, tanyoe udép ngon hansép ngon cinta, dek, dua uroe teuk ka plueng kah. Nyoe péng peureulèe. Bah keuh bang jak mita keureuja jeuet. Ramé ureueng inong, dan kadang cit mita kata-kata tulông pih jeuet. Jeuet, jipeuyakin lé lakoe, peuyakin lé lakoe dah nyan. Hana trép bang jak. Bang cuma mita raseuki, na modal, bang woe, taboh keudè saboh. Jeuet. Lagèe nyoe, bang. Kalau memang kau ingin merantau, abang, meninggalkan aku sebagai istrimu, oke, saya doakan engkau, bang, dan saya izinkan engkau pergi. Tapi dengan satu catatan, bang. Ngon saboh syarat. Teukeudi singoh leupah bang dalam rantô. Teukeudi trok bang lam rantô singoh bang. Meuteumeung dan deuh bang kalon inong nyang leubeh geulagak daripada lôn. Ingat bang, masih ada istrimu yang jelek ini selalu menengadahkan tangannya memohon doa kepada Allah untukmu, bang. Teukeudi singoh gata meurumpok abang lôn tuan, ada abang lôn tuan? Lakoe lôn teukeudi meurumpok bang singoh ngon ureueng inong nyang paleng lagak ngon lôn, beuyakin bang, bang. Na mantong inong bang nyang brok nyoe, nyang jelek ini menanti kepulanganmu di pintu ini. Oke, tenang deh, insya Allah akan kujaga cinta kita. Tapi kah nyan cit, meunyoe teulat lôn woe singoh, meunyoe trép ka meukawen laén. Kadang nyoe ada teuntèe siat nyoe. Oke. Ka, esok harinya berangkatlah bekerja dengan diantarkan pandangan seorang istri. Berangkat kerja. Watèe nyan hana moto, ngon tapak jak. Jak keureuja watèe nyan siuroe jak tanyong lé, "Bang, na keureuja inoe, Bang?" "Hana." Beurangkat lom, siuroe jak, "Bang, ada kerjaan?" "Tidak." Berangkat lagi. Akhirnya aneuk muda nyoe sibuleuen dalam perjalanan. Sebulan dalam perjalanan tapi belum mempunyai rezeki. Gohlom na lom keureuja, pat tacok rezeki. Akhirnya ibu bapak, dengan doa seorang istri, itulah abang-abang lôn tuan ban bandum, jangan kalian sepelekan doa daripada seorang istri. Inong tanyoe nyoe geumeudoa keu tanyoe bang kadang tiep uroe. Lapang raseuki tanyoe ngon doa inong. Jangan sepelekan doa istri. Doa, peurumoh doa. Akhirnya sibuleuen dalam perjalanan, meurumpok keuh ngon sidroe ureueng tuha teungoh rabe kaméng. Sedang merabe kambing, gembala kambing. Geupiôh inan. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Ginyoe, Pak, lôn dari gampông pulan keumeung jak mita keureuja, Pak." Keuneuk ureueng tuha nyan jiôh dah ka jak. Ka sibuleuen bak jalan, Bang. "Jadi lôn jak keunoe jak mita keureuja, Pak. Na keureuja bak Bapak, Pak? Lôn peureulèe keureuja, Pak." Geukheun lé ureueng tuha nyan geupeuduek teumpat-teumpat teubaroe kaméng. "Nak, benarkah engkau ingin bekerja?" "Beutôi, Pak." "Bak lôn na keureuja, tapi tawoe u rumoh lé." Geupakat keu woe u rumoh, lheueh pajoh-pajoh bu, ka cot uroe watèe nyan, lheueh pajoh-pajoh bu, lheueh teungoh-teungoh jieb kupi, geukheun keu lé ureueng tuha nyan, "Meunoe neuk, kalau memang benar engkau mencari pekerjaan, bak lôn na keureuja. Gaji 200 siuroe, 200.000 per hari. 200 ribèe gaji siuroe." "Keureuja peue, Pak?" "Keureuja hareuem." "Kon. Kiban cit, peue nyang lôn yue? Ikah uroe nyoe meurabe 200 siuroe. Uroe nyoe keumawe 200 siuroe. Uroe nyoe lôn pakat duek-duek peungon lôn meukupi juga 200 sehari." Lam até aneuk muda nyoe bagah kaya nyoe. 2 thôn kaya nyoe. 200, 200, sithôn 360 uroe. 2 thôn berarti 600, 720 uroe. 720 uroe kali 200, na cit péng 140 juta sekian. 140 juta sekian, tabloe Nmax saboh, kemudian tabloe Nmax saboh, kemudian 2 thôn cukup, insya Allah cukup 2 thôn. Kutem, Pak. Benar? Ku kerja apa? Kerja saya apa? Nah, keu aneuk muda lé ureueng tuha nyan. Tapi keureuja bak lôn na saboh syarat. Apa syaratnya, Pak? Keureuja ngon lôn gaji 200 siuroe, walaupun ujeuen, walaupun geulanteue dak 200 siuroe. Jangan kurang daripada 20 tahun. Mubu até aneuk muda, oh ya Allah, 20 thon. 20 thon. 20 thon, nyoe 30. 40, 50. 50, itu peue lé inong lôn watèe dua tu. Kheun lé aneuk muda nyan, "Pak, ilôn ban kumeukawen dong, Pak, trok até, Pak, 20, Pak, kurong lôn nyan. Barô 2 buleuen. 3 buleuen ngon bak jalan barô lôn meukawen." Ilôn hana kuteupeue kah ban ka meukawen. Keureuja ngon lôn 200 siuroe, tapi bèk kureueng daripada 20 thon. Gaji rayeuk 20 thon, berarti 2700 uroe kali 200, 144 miliar. Besar ini. Pikir 20 thon hancô jih tuboh nyoe. Ureueng tuha nyan geuteupeue aneuk muda nyoe bimbang. Geuhnyan malam nyoe ka éh ju inoe ilèe. Singoh beungoh ka peugah bak lôn, meunyoe ka teurimong, ka teurimong, meunyoe hana, hana. Abéh, kalau ka teurimong, besok mulai kau bekerja. Kalau tak kau terima, berarti berangkat mita ho laén keureuja. Oke, éh ju inan. Malam nyan hana éh aneuk muda nyan. Bang Tuanku 20 thon, takeuneuk SMS inong. Lôn yakin lôn meunyoe na keu HP watèe nyan, iwoe lé inong. 20 thon hana teuka meupreh ha. Nyoe dek bang na keureuja 20 thon han jeuet uwoe. Tapi, nyoe lakoe dah tapi. Tapi, hana deungoe. Uwoe dah uwoe. Inoe le keureuja keupeue inan 20 thon. Ya Allah, ya Tuhanku, 20 thon, berarti nyoe 20 thon, jinoe umu 30, 40, 50, umu 50 baru kuwoe. Meunyoe mantong inong lôn, alhamdulillah, nyoe teukeudi hana lé inong lôn singoh, ya Allah, hana guna cit péng lé, tapi hana mungken cit hana, bukan janji kamoe keu ipreh, mungkin nyoe ipreh, nyoe teukeudi hana ipreh, paki untung, nyoe teukeudi, tapi pasti ipreh, ha, kon peulaén lôn kali janji ipreh. Teukeudi teungoh kuwoe na péng 144 miliar dak meukawen laén, dah hana mungken meukawen laén, tapi janji kamoe bak. Alah. Singoh beungoh nyan lheueh jieb kupi kheun lé aneuk muda nyan. Lagèe nyoe, Pak. Kalau memang itu, Pak, kalau bisa, Pak, peukureueng biôk teuk jeuet, bèk 20 jeuet. Oh, hana, musti 20. Ka jeuet, Pak, lôn teurimong. Saya terima, Pak, pekerjaan. Tapi, bak lôn na cit syarat, Pak. Kheun lé ureueng tuha, peue syarat na lôn keureuja bak kah? Boh lôn keureuja bak bapak, bak bapak na syarat, bak lôn na cit syarat. Na peue syarat kah? Péng lôn bèk Pak jok per hari. Kiban cit, 20 thon ukeue Pak jok sigoe-sigoe. Mak le dak, ah. Le. 144 miliar. Kali ka itong, beuklam keu putroe keu. Nyan ni ayo. Berat nyoe. Meunyoe ék Pak penuhi syaratnya, kerja saya mulai hari ini. Man jinoe meunyoe singoh kacok, umpama jih péng singoh kacok. Kah peucaya keu lôn? Hana takot ka kuplueng singoh. Gèt, gèt, gèt. Ha, peuteubiet ju kotak. Nyoe teungoh gohlom iwoe. Paga rot deh ilèe rot jalan teubiet. Bèk rot keu, rot jalan likot ilèe. Sebab iji tapaga eungkot cit rot likot iji. Ha, jak jadi, jak jadi. Panitia untuk lakèe sumbangan ibu bapak. Ha, biu-biu sapo tanyoe, as-sadaqatu tamna'u maitata su', sedekah itu mampu menjaga, yaitu orang yang bersedekah mati dalam keadaan tak membawa iman. Naudzubillah min dzalik. Hék that tanyoe beramal kakak dak jeuet guna mampu tapu amal tanyoe itu dengan iman nantinya. Beudôh ju dek, beudôh ju dek, paga biu ngon iwoe. Tuk mi dam tu mai. Ha, laju, laju. Ka. Beunang padit droe ju nyoe ramé nyoe. Untuk meunyoe na kotak, apa meunyoe na karton, peuleueh ju lam kawan awak inong saboh. Pi kadang kalon. Peuleueh ju saboh inan bagi-bagi, itu bèk hai tamong, opor-opor lam kotak. Peuleueh ju dek kotak inan, lam kawan awak inong. Tapi kalon, panyang-panyang dak jilbab ya hayut nyoe. Dia ka itu, dia ka kosong kotak. Ju, ju, ju. Ha, ju, ju. Ha, ju, ju, ju. Ju, ju. Anak ke, nyoe teuma lôn kalon tu nyang hana ju. Ju. Ju, ju, Bapak, ju, ju. Ju, ju, sapo. Na péng siribèe, jok siribèe. Na 2000, jok 2000. Na 5000, jok 5000. Na 10.000, jok 10.000. Ilôn Teungku meunyoe 1.000 ikhlas Teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas, toh gèt kujok 10.000 hana ikhlas Teungku, daripada kujok 1.000 tapi ikhlas Teungku, toh gèt, gèt jok 10.000. Hana ikhlas Teungku, bak bèk, kamoe hana peureulèe ikhlas, kamoe peureulèe péng. Toh, ya, toh, weh. Mak, meunyoe kamoe jok 10.000 hana ikhlas Teungku, na pahala? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Nyoe ju. Tapi nyang leubeh gèt awak nyoe jok 11.000. Nyang 1.000 ikhlas, nyang 10 hana. Dua meuteumé nyang. Nah, nyoe ju, ju, ju. Nyoe ju. Nyoe seudeukah nyang hana taanggab, Bapak Ibu, nyang hana teuingat tanyoe. Nyoe woe nyoe dah teuingat tanyoe keu seudeukah nyoe. Seudeukah nyoe keu singoh ka tanyoe tukang tulông tanyoe di akhirat. Na péng 1.000 jok 1.000, moto, jih, jih, moto, moto rimong. Nyoe ju. Nyang agam-agam jok jih. Hana péng peuduek rukok tanyoe jih, jih, panitia peuduek rukok. Ya, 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 ya. Lam meuseujid, lam meuseujid, yuk teukatak, ramé-ramé lah, yuk teukatak. Yuk teukatak tamong jih. Ha, ya. Dak, dak. Ni dak keu panitia jak ni. Ni dak keu. Hana dia dak, ya. Nyoe treun doang. Ni tanyoe watèe nyoe, nyoe ka teungoh jeuem teuk. Nyang keu kon supaya bèk hék that kon, nyang keu peuleueh, tapi ragu cit tapeuleueh kotak. Ulôn ragu lôn cit. Nyan hati-hati cit. Kon masa jawab nyoe brôk akai kon, ragu dah. Karak that nyoe, keadaan payah that nyoe. Ah, nyang na péng, ah, jok, jok, jok. Nyang hana péng kamoe kiban Teungku, culok-culok lôn jaroe lam kotak. Meutuoh na, bèk putôh seumangat gob. Bèk teuculok nyang teutarek bak nyang kana. Lôn, culok. Dah, dah, dah. Dah, dah. Tapi lam meuseujid hana. Nawa. Ah, ya. Ya, empat boh, kita boh kata. Ah, Teungku, ada bujuk, Teungku. Oh, cik. Tu kalau leh na péng dah na. Mudah-mudahan hana. Alah, na teumai. Mungkin tapakat gob. Bukan cik menyesai tapakat. Oh, panitia tu. Mana, Dik? Oh, mana, Dik? Bagi ke bawa apa, Dik, oh? Ah, kalau lain, lain. Kon mau kopi lanjut, ke buruk dah hati macam belum. Lam teurakak deh bèk tuwoe nyan awak raya-raya alhamdulillah. Kiang abang, kiang abang. Kong bela indah anak raya PJJ tadi. Enteuk lagèe seudeukah lagèe Ustaz Mansur nyoe, paksa-paksa, ha. Nyoe bibi na kemudahan. Bibi na kemudahan, kakak. Pasoe nyoe bibi na kemudahan, pasoe. Ha, dia. Adik, meunyoe teukeudi trok kotak bak awak ai kalon ho laén, bèk lidong inan, nyan tanda hana. Bèk malèe syedara tanyoe kareuna tanyoe. Sabab kamoe meunyoe hana péng, nyoe trok kotak keunan, nyoe trok karton keunan, kon pura-pura kalon HP tanyoe. Bèk didong lé inan, nyan tanda hana. Tanyoe bèk tapeumalèe cit keuluwarga syedara tanyoe. Tanyoe aneuk ureueng Aceh hana nyang kriet, hana nyang kriet. Mandum tanyoe dermawan. Mandum nyoe peumurah. Man hana peue tajok, kreueh batèe bisa tapéh, kreueh hana pat tacok. Nyoe péng 10.000 lam bèb tanyoe, péng 10.000. Rukok tan, tajak jok keunan, bak awai lom. Anti mé deungoe, ah. Ku seumangat, adak syeuruga deh. Adak ibalah syeuruga nyang nyan hana jok. Ya rukok daripada meurujoh-rujoh ibabah trok rumoh. Nyoe ju. As-sadaqatu tudfa'ul bala. Sedekah itu juga mampu menolak bala. Mudah-mudahan seudeukah tanyoe peutulak bala. Nyoe lanjut ilèe, lanjut ilèe. Pokok jih teutap tapeulajar nyoe, peujalan nyoe ilèe. Sebab nyoe nyang paleng peureulèe. Paleng penting nyoe deuh ju deuh. Nyoe ceramah hana tak deuh. Jak ju. Jak ju, jak ju. Jak ju, jak ju. Watèe-watèe cot, ék cit. Nyoe le yakin lôn, yakin lôn. Agak-agak 5 juta na malam nyoe. Lah, agak 5 juta na rata. Leubeh kadang. Ramé ya. Kecuali ramé nyang hana jeuet. Dah ilèe, Bu. Nyoe teutap tapreh nyoe ilèe, Bu. Sebab nyoe nyang paleng meuyum nyoe keuh nyoe. Ceuramah nyang paleng dak yum, woe rumoh ka tuwoe nyoe tu. Nyoe nyang keuh nyoe kamoe nyang na tinggai tu. Ada. Nyoe ka keudeh blah deh, ka keudeh tanyoe. Tamulai jeuet bagah tawoe. Nyoe ék doh ceurita nyoe meunoe. Lôn ka tuwoe lôn. 40 thon. Meunyoe teukeudi umpama jih, meunyoe teukeudi singoh lôn peusapat péng kah dari uroe nyoe sampoe 20 thon ukeue, singoh hana takot kah kuplueng. Ikheun bak aneuk muda nyoe. Kheun lé aneuk muda nyan, meunyoe bapak plueng kutôk rumoh. Kucok lima mandum keu lôn. Oke. Syarat meukuterima. Insya Allah, ngon izin Allah, mudah-mudahan Allah izinkan. Mulai dari uroe nyoe, berarti hana kujok péng keu kah, trok 20 thon ukeue, baru kau ambil segera nanti uangmu semuanya. Oke. Deal, deal. Péng ukeue, pui. Kerjalah pemuda ini, kerja, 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 kerja. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, peuet uroe, limong uroe, buleuen meuganti buleuen, thon meuganti thon, ka 5 thon meukeureuja, miseue ban miseue, meusipreuk-sipreuk ban saboh alam. Hana geupeuduli droe lé manoe-manoe hana lé. Manoe sigoe-goe dong. Nyoe sabe-sabe manoe, eungkôt. Adik ka manok, kemudian keureuja-keureuja. 5 tahun berlalu terasa lama. Ya Allah, ya Tuhanku, 15 thon teuk, ya Allah, 15 thon teuk. Inong! Hana teuingat lé keu inong peue, teuingat keu inong peue, ya Allah, ék mantong inong lôn peue hana lé, ék mantong inong lôn peue hana lé. Nyan inong teuingat jih. Kemudian keureuja-keureuja, akhirnya 10 tahun berlalu. Singkat cerita, meunyoe tapreh 15 thon ibu bapak 10 thon, hana mungkin dah cerita 10 thon ukeue baru selesai. Kemudian nyoe tacok singkat laju mangat bagah. Mangat bagah, mangat bagah. Jadi kemudian sampailah anak ini 19 tahun 11 bulan 29 hari. Siuroe teuk, singoh beungoh keuneuk woe, singoh beungoh keuneuk geunap 20 thon, malam nyoe iduek ju aneuk muda nyoe ngon ureueng tuha nyan. Hoi, Pak. Teunang that até lôn kalon, pakon? Hana lagèe nangka nyoe. Beungoh-beungoh woe, Pak, beungoh-beungoh woe. Ilôn sibeungoh-beungoh uroe, singoh beungoh péng lôn beuna 144 miliar. Kheun lé ureueng tuha ka hetong, kiban han kuhetong, ka balieng lôn keureuja inoe. Na tupak ka kujak, ka tuha lé inoe ka, ka 50 umu lôn. Oke. Padum péng kan? 1,4. 144. Nyoe bèk macam-macam, Pak. Meunyoe hana péng kukoh teungku, ka lheueh. Hai dak tu. Haji. Tapi lagèe nyoe meutuwah jeuet. Bak lôn na tawaran saboh. Péng kah nyang 100 miliar sekian itu memang sudah ada, kan lôn peusiap. Cuma lôn tawar bak kah jinoe, lôn tawar bak kah jinoe. Singoh beungoh peukacok péng gaji kah, peukacok naseuhat bak lôn. Dan lôn yakin naseuhat lôn akan kau butuhkan dalam perjalanan engkau pulang nantinya. Kheun aneuk muda latée nyoe nyang ka gura, nyoe rasa cit hana péng nyoe ka habéh. Nyoe cit ka kon nyoe, cit kon. Meunyoe ka meunyék-nyék lagèe nyoe hana lé nyoe. Naseuhat kiban, Pak, lagèe nyoe nyoe. Meunyoe kacok péng singoh beungoh na péng ka. Meunyoe kacok naseuhat keu jih-jih. Tapi, meunyoe kacok péng hana kujok naseuhat. Meunyoe kacok naseuhat hana kujok péng. Kapan ni? Nyang ka gura keu aneuk muda nyoe. Meuhai naseuhat apa? Jeuet nyan duek naseuhat padit yum 100 miliar leubeh. Kon masalah meuhai, masalah peukacok naseuhat lôn, peukacok péng kah. Meunyoe tanyoe watée nyan, peue takheun? Péng meunan. Hana peureulée naseuhat. Di gampông meusti peue pesantren. Wak lakée naseuhat bak abu nyoe, bak abu jéh, bak abu nyoe, bak abu jéh, leubeh péng. Tapi aneuk muda nyan ragu. Ya Allah, Tuhanku, lôn naseuhat peureulée péng peureulée. Péng peureulée, naseuhat peureulée. Meunyoe teukeudi kucok naseuhat hana péng, leupah lôn u gampông kukeureuja 20 thon hana péng, teurimong lôn lé inong lôn. Meunyoe teukeudi kucok péng nyoe, naseuhat nyoe peue, membuat ragu batin lôn, ya Allah, nyoe pakiban, ya Allah. Ragu aneuk muda nyan. Akhiri peugah lagée nyoe. Pak, singoh lôn jaweueb jeuet. Hai kupike jinoe. Jeuet, hana salah. Pak, ya ke? Aneuk muda nyan hai deungoe lé lagée nyoe keu jaroe nyoe rasa lôn cit péng hana lé nyoe. Ipeutaba jih, ipeutaba nyoe mata nyoe. Oke, beungoh singoh lé jép kupi. Ah, ka lheueh ka pike nyoe, peue ka piléh? Naseuhat peue péng? Lagée nyoe, Pak, jeuet. Pak jok naseuhat, Pak cok gaji lôn siteungoh jeuet. Ha, jeuet. Nyan meunyoe cok naseuhat, naseuhat dong. Meunyoe cok péng, péng dong. Meunyoe ka cok péng hana naseuhat, meunyoe ka cok naseuhat hana péng. Kon lagée nyan, Pak, siteungoh naseuhat, siteungoh péng jeuet. Ha, jeuet. Cit musti lagée nyan. Kheun aneuk muda nyan, "Beuteuingat lôn, Pak, padit boh naseuhat bapak jikeu meuhai dak yum nyoe." Lhée boh. Lhée boh. Lhée. Lhée boh. 50 miliar. 50 miliar apa? Ya Allah, ya Tuhanku, hantom tateumé lam donya nyan duek yum nyoe. Boh 50, boh 100, ka kacok naseuhat, boh kacok péng. Geuh nyoe, Pak. Meunyoe kucok naseuhat péng rukok na, Pak? Péng rukok ngon kuwoe na? Péng rukok cuma-cuma 5 juta kujok kah. Até nyang beudapeuet 5 juta cit péng buet bak péng cuma-cuma, miet-miet, mau tuha. Ka jeuet, Pak, meunyoe lagée nyan, Pak, Pak jok naseuhat Bapak, hana Pak jok péng ka keuh hana. Akhirnya diberikan tahu. Alena, deungoe beugét meutuah. Bila gata ingin selamat meutuah sampai ke tujuanmu dan bertemu dengan keluargamu meutuah, berangkat gata dari inoe, apapun yang terjadi dalam perjalanan, jangan sekali-kali kau mencari tahu tentang masalah orang lain. Bék sagai-sagai gata ingin teupeue peue masalah gob, jangan terlalu kepo udeb nyoe. Bék na pakon, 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 pakon. Kon na pakon, pakon, eh? Bék na pakon, pakon. Urusan gob bak urusan gob. Ikah urusan kah tu. Bék na ikah ikut jampu tentang urusan orang lain. Nyang pertama, Pak. Nyang pertama. Yang kedua, Pak. Yang kedua, perjalananmu jauh, nak, 1 bulan perjalanan. Bila nanti ada orang yang mengajak untuk mengambil jalan pintas, jangan kau ambil jalan pintas, karena jalan pintas tak menjamin keselamatanmu. Geuh nyan, Pak. Nyang keulhèe, Pak. Nyang keulhèe, jangan kau selesaikan masalah di ketika kepalamu sedang, yaitu dikuasai oleh amarahmu. Bila gata teungoh beungèh, jangan sekali-kali kau selesaikan masalahmu. Meunyoe uroe nyoe mantong beungèh, preh keu singoh. Singoh mantong, preh keu lusa. Lusa mantong, preh lusa raya, baru peuselesai. Nyan lhèe boh, Pak. Nyan lhèe boh mantong. Meunyoe kuteupeue hana kutueng, Pak. Cok péng. Meunyoe kuteupeue nyan, ya Allah, ya Tuhanku, hana kucok naseuhat nyoe, teutap kucok péng. Teutap kucok péng. 20 thôn keureuja 5 minèt, i marit abéh péng. Nyan ka 5 minèt bagi na. 20 thôn keureuja 5 minèt geupeugah, lhèe boh. Seulamat péng lôn, ya Allah, seulamat. Uroe nyoe lôn woe ju, Pak, ék kuteun lé, Pak, oi, péng 5 juta bunoe toh. Jok péng 5 juta. Keu idin, Pak. Oh, jadi beurangkat aneuk muda nyoe, trok bak pintoe geuhôi lé ureueng tuha nyoe. Bèk ilèe nyoe. Oh, aneuk muda cit yakin ni, pasti pulang péng lôn, pasti pulang. Nyoe keuneuk tes lôn. Pasti pulang, oh, cit pasti pulang. Hana mungkin nyoe dub naseuhat nyan dub yum. Bèk ilèe nyoe. Teudong aneuk muda, alhamdulillah, biet-biet ipulang. Geujak ureueng tuha nyan bak dapu, geucok ruti lhèe boh. Panyang-panyang ruti nyang biet-biet nyoe, biet-biet putéh, panyang ék nyoe. Ruti, kon ruti buaya. Panyang ruti nyan lagèe ruti, pokok jih hana inoe. Ruti Turki. Paki ya. Hana doa peugah nyoe. Hana contoh nyoe. Ruti nyang raya beh nyoe, tapi kon panyang-panyang. Ék nyoe panyang. Jadi kan? Lhèe boh ruti nyan. Ruti itam saboh, putéh saboh, coklat saboh. Geupangke lé ureueng tuha nyan geuboh lam ambong, kon na ambong i likot, turi nyan peue nan nyoe? Peue nan nyoe? Raga likot na. Pokok jih nyan keu nyan. Hai, wak surah lé di teungoh malam. Muphom-muphom han bak bèk lé. Oh. Nyoe neuh untuk beukal gata woe meutuwah. Ban dikalon lé aneuk muda nyan, Allah, ruti jeuet. Tapi kipéng tanyoe keu ipulang. Nyoe ingat neuh boh, nyoe ruti itam untuk tapajoh malam. Ruti putéh tapajoh uroe. Ruti coklat bèk tacukéh sampoe gata trok bak rumoh keuluwarga gata. Bèk tabalek, bèk ruti itam pajoh uroe, ruti itam pajoh uroe, ruti putéh pajoh malam. Bèk. Pokok jih ka pajoh, ruti itam malam ka pajoh, ruti putéh uroe ka pajoh. Insya Allah, sibuleuen dalam perjalanan akan sampai ke sana dan makanan cukup, tak usah kau beli dari di keudè. Oh, Pak, makasih, Pak. Jeuet. Ruti ya, ruti ya. Nyoe kat lé. Lé tabloe bak keudè, nanti 25 ribèe boh. 25 ribèe cit. Nyang satu koma peue, na cit duit lom. Ipancang ju nyoe likot, pakai ambong. Teuglong-glong lagèe tiang bendera ai. Beurangkat ju. Ju beurangkat, ju watèe malam, icok ruti nyang itam pajoh. Bikuk geupajoh pat droe gobnyan. Kemudian watèe uroe cok ruti putéh pajoh, ruti coklat peudiyeu dong. Meuujeuen-ujeuen uroe na. Ka layé keu ruti coklat nyan. Ma ruti nyang hana tabalot keunong uroe, ya Allah ya Karim, bèk ruti tanyoe layé. Akhé buet ibu bapak, 15 hari dalam perjalanan sampailah beliau di suatu kampung. Kampung, tapi kampung nyan cuek mandum manusia, hana tapeuduli keu ureueng. Cuek mandum. Rencana aneuk muda nyoe ka 15 uroe lam perjalanan ingin mencari penginapan. Keuneuk istirahat meusimalam. Sabe-sabe jak. Assalamualaikum, keu meurumpok ngon ureueng gampông. Keu salam. Na penginapan inoe, Pak? Bak ujong jih ka jak. Laén dak cara marit, Pak. Kau kutangga. Makasih, Pak. Sama-sama. Dah mati aneuk muda nyoe, nyoe gampông jahanam peue kadang. Hantom tateumé gampông nyang model lagèe nyoe. Brok-brok that akai rang nyoe. Seutôt ju, seutôt ju gampông nyan. Ureueng nyang lewat inan ibu bapak hana kalon-kalon. Seunyum aneuk muda nyan, dikalon lé. Dapeue lé nyoe. Oke, ibu bapak sampailah penginapan. Na ureueng nan duek ikeue nyan. Mantong na kosong kama, bang. Padum boh boleh? Saboh dah, bang. Nyoe kama, kunci. Padit yum, bang, teungoh muoh jok, bang. Nyoe kunci, kunci. Nyoe nyang toh kama, bang. Culok, culok, nyang toh itamong, nyang keujang kama. Nyoe meunyoe lagèe nyoe awak peusewa kama, dak tem, bang? Kon tapak bak jumoh ada kali tu. Oh kan? Wak that ni culok, nyoe kon culok, nyoe kon culok, nyoe kon culok, nyoe kon. Akhé bak ujong that. Ah, nyoe kan mah. Tepuk, tepuk, tepuk. Bukan. Geusadeue ju ruti na likot pintoe na lagèe goe peunyampoh. Ruti na. Panyang-panyang. Di kan, karena terlalu lelah aneuk muda nyoe tertidur dia, tertidur dia. Teungoh malam meujaga aneuk muda nyoe. Ternyata ada orang tua di luar sana sedang jiputa-puta di balik-balik bada teuhanoe nyan, teungoh lakèe tulông. Ureueng tuha, "Tulông, tulông. Akhé dapot lôn, tulông." Beudôh aneuk muda, ya Allah, soe kadang mo lakèe tulông di luwa. Geujeungeuk ôk jeundela, ôk tingkap. Ban geujeungeuk ureueng tuha teungoh gulé-gulé na sakét pruet. Ya Allah, ya Tuhanku, soe po nèk peuleueh teungoh-teungoh malam, oh. Ho cucoe, ho aneuk kadang. Ya Allah, sayang tanyoe. bantu, keuneuk bantu ureuëng nyang sakét pruet, meunan keuneuk geubuka pintoe, teuingat peusan toke. Naseuhat toke, "Jangan kau cari tahu masalah orang lain. Bila kau ingin selamat, ya Allah, kupatéh toke peue kubantu nèk nyoe, nèk nyoe peue toke, toke peue nèk nyoe, nèk nyoe peue toke, toke peue nèk nyoe, nyoe hana kubantu maté nèk nyoe, salah lôn ngon Tuhan, nyoe teuka kupatéh nyan, nyoe teuka kubantu nèk nyan, hana yum nyoe di toke. Berarti nyoe lah, bah kupatéh toke, that meuhai kubloe naseuhat nyoe. 50 miliar saboh, ya Allah, bah kupatéh toke, ya Allah." Geutôb balek pintoe lé aneuk muda nyan, gob di teumpat éh, geucok bantai, geutôb geulinyueng, kaklik, kaklik, hai, kaklik, nyang ka piôh tu. Teungeut aneuk muda sampai beungoh, tertidur. Sampai pagi lheueh manoe-manoe, kemudian angkat balek, kemudian berangkat aneuk muda nyan keluar daripada penginapan. Meunan trok di hadapan penginapan, geukalon lé aneuk muda nyan manusia ka lagèe nyoe ikeue penginapan nyan. Teukeujot aneuk muda, "Ya Allah, Tuhanku, peue salah lôn, ya Allah? Peue sabab hana kutulông nèk nyang gulé-gulé beuklam keunan?" Maju keu ureueng nyang paleng tuha lam kawan keunan ukeue. "Assalamualaikum, Nak." "Waalaikumsalam." Kaget, kon lagèe baroe lé. "Dari pane asai kah, Nak?" "Gampông Bulan, Pak." "Gampông Bulan, Pak." Nyan ilikot ka panyang-panyang dak peue? "Roti, Pak." "Oh, kon seunangka, ya?" "Kon seunangka, Pak, roti." "Panyang-panyang dak, go?" "Roti panyang na ni, Pak." "Malah em roti dah, ke?" "Nyoe bulak, roti bulak." "Roti panyang na ni, Pak." "Pakon jiudép kah mantong malam nyoe, mantong beungoh nyoe?" "Kon jiudép, hana maté jiudép." "Nak, dengar kau baik-baik. Seulama rayeuk lôn sampai tuha lôn lam gampông nyoe meutuwah, meunyoe na jamé piôh u gampông kamoe nyoe, hana meusidroe beungoh nyang seulamat. Mandum jamé watèe beungoh pisah ulèe ngon badan. Ikah pakon seulamat?" "Oh, mak, bagaimana seulamat? Seulamat, seulamat, bila kena, Pak, bagaimana seulamat?" "Peue doa ka pakai?" "Hana doa sapeue." "Peue na keujadian beuklam?" "Nyang keu beuklam nyang na ureueng tuha gulé-gulé nyoe lakèe tulông. Man, lôn na naseuhat saboh bak toke meuhai dak kubloe. Kai hana kutulông nyan." Kheun lé ureueng tuha sambil tersenyum, "Nak, untông hana kah tulông neuh. Itu bukan orang tua, itu ahli sihir. Teungoh dipeusapat darah-darah ureueng untuk memperkebal ilmu sihirnya. Maka jamé-jamé nyang trok keunoe mandum teubiet, jak bantu. Tapi watèe dibantu, ikoh takue darah icok. Kamoe nyoe ka kamoe teupeue, meunyoe awai kamoe iboh bitée bak kah, baroe kamoe bitée bak kah, aneuk kamoe nyang gantoe, icok gantoe. Maka hana kamoe bitée." "Alhamdulillah, Pak. Makasih informasinya, Pak." Lam até aneuk muda nyan peue? "Untông kucok naseuhat. Meunyoe kucok péng habéh. Hana lé. Inan keuh meuri naseuhat nyang paling dia butuhkan." Meunyoe teukeudi cok péng watée nyan, ulée putôh, adak beu-udeb tanyoe, péng le, ulée hana, tabloe rukok, ijok rukok lé gob. Péng le, ulée hana. Ongkok saboh teupeu. Nyan kon rukok ijok, tong-tong rukok di tanyoe inoe. Lagée nyan. Tak ada manfaatnya uang ketika kepala sudah berpisah dengan badan. Alhamdulillah, ya Allah, untông dak kucok naseuhat, ya Allah, untông dak kucok naseuhat, ya Allah. Meunyoe teukeudi keu umpama kucok péng baroe, ya Allah, sirak-rak ikheun até lôn kucok péng, ya Allah, tapi untông naseuhat, untông naseuhat, untông naseuhat, ya Allah. Lagée nyoe geutanyoe, bang. Terkadang-kadang untông nyoe, untông nyoe watée ka tateumé manfaat, watée ka tateumé fadilah jih. Nyang keunan untông. Nyang keunan watée untông. Ya kan? Itinggai tanyoe lé moto, hana icok tanyoe lé moto. Tanyoe keumeujak u Medan ka lheueh tacateut moto, teungeut tanyoe siat itinggai lé moto, tateumeunak nyi. Ji tateumeunak, ji. Aneuk meungai pun tanyoe siat, aneuk pun, ka lewat keu moto, telepon tanyoe ayah kah, mak kah, nek kah, péng lôn ka habéh saja. Teungoh beungoh tadeungoe beurita, moto mubalek ideh gunong di Meulaboh. Maté ureueng mandum. Tanyoe watée nyan peue takheun? Alhamdulillah, untông itinggai lôn. Meunyoe untông, meunyoe ka maté gob, baru untông tanyoe. Ya kan? Beuklam ji tateumeunak. Peue-peue nyang na ji, ureueng bulée tateumeunak. Lagée nyan ji. Tanyoe lagée nyan cit bang, tinggai lé inong tanyoe. Awai beungéh tanyoe, macam tu gajah kuda, macam itu. Meurumpok inong tanyoe kadang meu'en ngon agam laén. Meuteumeunak tateumeung-teumeung poh watée nyan. Tapi bak ujong jih bah kakak ibu tuan bandum kita nanti akan bahagia. Untông geupeudeuh lé Allah Taala. Kon lagée nyan ujong jih. Untông nyan dudoe deuh ketika Allah nampakkan manfaatnya di kemudian hari. Untông. Lagée nyan. Dah ya? Dah. Ka beurangkat. Tanyoe lagée nyan cit bang tinggai lé inong tanyoe. Awai beungéh tanyoe, macam tu gajah kuda, macam itu. Meurumpok inong tanyoe kadang meu'en ngon agam laén. Meuteumeunak tateumeung-teumeung poh watée nyan. Tapi bak ujong jih bah kakak ibu tuan bandum kita nanti akan bahagia. Untông geupeudeuh lé Allah Taala. Kon lagée nyan ujong jih. Untông nyan dudoe deuh ketika daripada kejadian nyoe akan Allah nampakkan manfaatnya di kemudian hari. Untông. Lagée nyan. Dah ya? Dah. Ka beurangkat aneuk muda nyoe bunoe. Ruti tak mé? Beurangkat, beurangkat. 10 uroe lam perjalanan. Tinggai 5 uroe teuk. 10 uroe lam perjalanan, meurumpok watée nyan ngon gerombolan anak muda, pakai tato, pakai subang, pakai subang, pakai tato, pakai kalung. Tato taku. Taku, tato taku. Ha, ya. Teungoh jak bak jalan, "Elai, mana kau?" Batak ke lai. "Mau pulang kampung, Bang." "Dari mana kau?" "Dari ujong jih, Bang. Keumeue u gampông, Bang." "Mana kampung kau?" "Ujong jih, Bang." "Oi, itu 5 hari lagi kau baru sampai ke sana. Ada jalan sama kami, 2 hari kau sampai ke rumahmu. Mau kau ikut? 2 juta, 2 juta itu. Ongkoh jak intat 2 juta." 2 juta 2 uroe bagaih trok. Jeuet cit. Jeuet cit. Jeuet cit, Bang. Jeuet. Jeuet. Jeuet keu Bang bahasa Aceh, Bang? Jeuet. Batak Aceh, Bang. Berangkat kita, berangkat, berangkat, berangkat. Ambil 2 juta. Cok péng 2 juta, berangkat. Jak intat jalan pintas. Tapi dudoe teuingat, "Ya Allah, geukheun lé gurée lôn bék cok jalan pintas hana seulamat kah?" Akhirnya ibu bapak ikheun, "Dek, bék lé jak intat, Bang. Bah keuh Bang jak rot nyoe dong, péng 2 juta cok juga awak nyoe. Hana peue-peue, cok, cok, cok juga awak nyoe, cok juga awak nyoe. Hana peue-peue, bék lé, bék lé jak intat, Bang." Kheun lé aneuk muda nyoe, "Banyak pula kali taék minyak kau, Bang. Bunoe ka, oh, nyoe ka han teuma ku tapih tu." Keumae adik, beurangkat. 3 hari lam perjalanan meurumpok keu watée nyan rumoh gampông. Geutanyong lé gampông nyan watée nyan pakon seulamat kah? Peugah seulamat lôn jak juwoe gét-gét. Na aneuk muda? Na. Na ipakat? Na. Untông hana ka seutôt. Nyang seutôt awak nyan trok jinoe hana mupat manyét. Lheueh pat ipusing ho. Cit buet-buet pusing gob. Ka jeuet. Alhamdulillah, berarti dua boh ka seulamat. Meunan woe dari gampông nyan, trok u gampông halaman nyan ibu kakak, pas di waktu Isya. Malam. Malam. Dari jiôh ka deuh rumoh panyöt ka. Teungoh isyarat turot, diteumé kaya sikrek. Ngon nyoe kukulabui bandua. Kuhambo bandua, bumaté malam nyoe. Akhirnya ibu bapak meunan keuneuk isipak pintoe, teuingat peusan toke. Jangan kau selesaikan masalah ketika engkau sedang marah. Nah, meutat-tat jaroe rot kayée bak jaroe watée nyan, dibalek keu keue aneuk muda nyan. Dikeue nyan, dikeue rumoh na sibak bak kayée, 50 meter dari rumah itu ada pohon kayu sebatang. Memang dia yang tanam dulu. Paka 20 thon ka rayeuk. Putoe juga na bak kayée nyan, "Oi, pakon ka binong lôn meukawen laén. Na kah inoe pakon hana kah tam ikeu bak kayée." Itanyoe meunyoe inong ka model lagée nyoe, bang, meupikiran nyoe. Ci kalon. Bék jih, bék aneuk muda nyoe nyang agam éh teupai. Tanyoe nyang inong tanyoe ipeugah haba ngon HP ka mulai musam-musam, ka hancô nyoe. Teng, teng, teng. Icok lé inong. Itu dah kalon dah jiôh. Nyan tanyoe hana mangat lé até dia. Nyan nyum hana muho-muho. SMS dibalah musam-musam, SMS dibalah musam-musam. Cik lah nak peugah-peugah. Nyan ka hana lé nyan. Dubnoe tanyoe agam perasaan kita bermain ketika itu. Apalagi nyoe agam nyang kalon han sakét até. Teuduek watée nyan bak kayée nyan, malam nyan hana éh laju trok suboh, kemudian beungoh, meunan teubiet mata uroe, barô ibeudôh ka gak-gak leupi bacut, geutok pintoe. Ngeri dah. Assalamualaikum. Nyang assalamualaikum, kok assalamualaikum ureueng-ureueng kantô, ah. Assalamualaikum beungèh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, disebut lé inong. Lagèe nyan dibuka pintu lé inong. Ban dikalon lé inong lakoe, woe. Jimoe inong watèe nyan, "Bang, ampôn deh. Ya, bang, na apa, Bu?" "Pakon, Bang, lagèe nyoe, Bang?" "Kon lôn pakon, kah pakon?" "Mai lôn pakon." Bèk tapike nyoe bantu lôn. Beuklam ka na lôn inoe kukalon ka. Janji awak nyan kapreh lôn, tapi nyata-nyata kamoe kawén na pinta. Lalu lôn ka. Ba, peue bangoe? Kamu nak ni. Lu mah. Oh, iya. Hai. Soe agam nyang ngon ka mah? Kheun lé inong, "Bang, 20 tahun aku menunggu abang pulang, Bang. 20 thon, Bang, hana kabar berita darimu. Tak ada kabar berita darimu. Nyan agam nyang éh beuklam ateueh pa lôn nyang keu nyan aneuk tanyoe, Bang." Meugagak bri. Aneuk tanyoe. Lam até untông hana kuhambô ngon kayèe beuklam. Nyoe kuhambô ngon kayèe ngon aneuk lom até, ngon inong lom até. Pajan lahé? Bang, beurangkat awak nyan lôn ka kumeungandong, Bang, dan janji Bang ngon lôn, Bang, sabe lôn ingat, Bang. Hantom peureunah, Bang, lôn jak meulakèe bak mak ngon ayah. Tapi peucit lôn tupah seumeurah deumi lôn peurayeuk aneuk, hana lôn preh lé gaji dari Bang. Lôn cuma lôn meudoa sabe bak uroe malam, Bang, beuseulamat, Bang, jak seulamat, Bang, woe. Tiep seupôt lôn preh, Bang, bak pintoe nyoe, Bang, mata lôn bak jalan sabe. Sampoe aneuk tanyong soe mak preh, teungoh mak preh ayah kah aneuk. Kadang hana iwoe lé ayah, mak, pasti diwoe ayah kah jak saweue tanyoe meutuah. Alhamdulillah, momo ju, kheun bak aneuk, ya, ka, ui, aneuk siat, ui, aneuk siat. Ka, ui, aneuk inan. Lagèe nyan trok bak pintoe aneuk-aneuk inan mandum, meuwa-wa keu lé-lé, tamong lam rumoh. Di keutika sarang tamong, iteumeusah bak inong lé lakoe nyoe. Dek, lakèe meu'ah, péng ho hana, Bu. Cit hana péng. Kon Kon hana bang. Kon hana bang. Seulamat nyoe rasa itu keunoe. Abéh nyoe, abéh. Yakin kau nyoe? Saboh teuk. Nyoe keuh nyoe nyang na ikheun paih parit-parit. Gulubu ateueh meja nyang geupeuduek. Kheun bak inong kaboh idé. Taculuk-culuk dong ngon idé. Neuk ka cok sikin mangat yah koh-koh neuk. Cok sikin lé aneuk iboh idé, lam cerek iboh idé, lam cerek iboh idé, cerek iboh idé. Takot dah naseb sudah mahlom. Bak raya uti. Lagèe nyan ikoh lé lakoe. Hana ipajoh. Meukafi beuleuen lam uroe. Bèk ruti deuh beukreuh ratai. Sibeuleuen. Hôi jak imè sibeuleuen. Nang payong. Kheun lé lakoe, ka batak tang ruti nyoe. Kaki ruti nyoe tang. Jiban cit, jok cok parang batak dong. Cok parang itak keu lé inong, lé lakoe. Gulubu mitak dipeuék parang watèe. Mak parang hana ka pajoh cit nyoe. Dan rasa jih meuh lagèe ureueng, ha? Ipeuduek parah lagèe ureueng main piano aju, pak, pak, pak. Ulèe ruti beuh peumas bak tangan. Teutuléh bak keureutah ibalot bak meuh inan, "Nak, nyoe gaji kah seulama kah keureuja ngon lôn. Hana kupeukureueng 1% pun. Saboh sen pun hana kupeukureueng. Nyoe seulama nyoe ka keureuja bak lôn, nyoe keuh nyoe jerih payah kah. Mudah-mudahan watèe kah buka nyoe kah ka meugumpôi ngon keuluwarga kah." Seunang até ureueng tuha aneuk muda nyoe bak lagèe peue. Seunang that. "Oh mak dek, na péng neuk, oi, na péng ayah neuk." Singoh bok ikah pun dah, pun dah, pun dah. Peucék kah, peucék. Kan? Hai, ya, ya, ya. Meurebon dong mak kah. Uroe ruti, ruti putéh, ruti putéh, ruti itam nyang ibarat uroe ngon malam. Siang dan malam yang telah kita lalui tak akan pernah kembali. Di ketika ruti putéh ngon ruti itam akan habis, maka sampailah kita ke kampung halaman kita. Rumoh aneuk muda nyoe adalah alam barzakh, sementara anak dan istrinya adalah Mungkar dan Nakir. Senantiasa setia selalu menanti kedatangan kita. Nyoe, setia dah. Sementara ruti coklat nyang ipuwoe lé aneuk muda nyoe, peue Teungku, itulah amalan. Amal tanyoe nyang bèk tacukéh sagai ketika kita dalam perjalanan, nyang nyoe akan tabuka ketika sampai nanti di alam barzakh akan nampak semuanya. Maka abang-abang bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian na ureueng tuha sakét, ureueng tuha nyoe, ureueng tuha sakét. Itu apa? Itu ujian bagi kita, kakak, selamat atau tidaknya kita dalam mengarungi kehidupan di dunia ini. Pada alam barzakh dan di sana kita akan bahagia, maka ingat, jaga tiga perkara yang disampaikan oleh toke aneuk muda nyoe bunoe. Pertama, jangan sekali-kali kita suka mencari tahu alasan dan aib orang lain. Pakon na bèk na. Nyoe keuneuk seulamat. Meunyoe na bak mupake bèk na, cek, cek, pakon, pakon, pakon. Bèk na pakon. Iga mupake, ka tatipu, ka brôk até. Brôk até desya. Semakin banyak dosa, semakin malas kita beribadah kepada Allah. Bèk na pakon-pakon. Nyang itu tanya, pakon. Mupake ngon lakoe. Mai klik-klik. Ipak lakoe nyoe jih wajar iteupak, iteubiet beungoh iwoe malam, iteubiet malam. Nah, kamu dah datang juga. Padahai kau paling lebih muda. Karena pakon-pakon nyang jeuet na pertanyaan pakon tu, pak keuchik nyoe gampông. Tuha peue yang mereka ingin menyelesaikan permasalahan, baru jeuet na pakon. Ureueng yang ingin menyelesaikan saboh masalah, baru jeuet na pakon dalam babah keluar. Nyoe na ureueng mulo, jak bak kantô keuchik. Tijih masalah nyoe, tijih masalah tijih. Baru tanyong pakon. Pakon ka mulo. Tinju lom, Mak. Pakon ka tinju jih? Iludah lom, Mak. Jilek bang gatai lidah lôn, kupeuteubiet kai ludah bak lôn. Sabar. Nyan bèk tanyong lé pakon gatai lidah ka. Lanjut. Bak watèe nyan tanyong. Berarti inoe ka tateupeue watèe ka na pakon, inoe tateupeue bahwa nyoe mulo adalah salah paham. Jeuet tatanyong pakon apabila ada tujuan kita untuk menyelesaikan permasalahan itu sendiri. Cuman sekadar untuk tahu, adak jeuet kakak bèk na pakon. Pakon, semakin le pakon, semakin kuto até tanyoe. Tak akan selamat kita mengarungi perjalanan kehidupan ini. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu dah. Nyang ka kan? Yang kedua, jalan pintas. Jalan pintas nyoe toh Teungku. Meunyoe ibadah wajéb nyang sunat bèk tatinggai. Seumayang tabaca Fatihah mantong ka jeuet. Na tahyeu, tajak akhir, ka jeuet. Tapi bék tatinggai, walaupun nyan bagaih lheueh, tapi leubeh gét na takheun nyang amal sunnah. Lagée nyan. Walaupun nyang bagaih lheueh, bagaih selesai, dikira juga, tapi bak nyoe keuh sering ibadah kita tak akan pernah selamat. Geuh nyan. Nyang keulhée, jangan menyelesaikan permasalahan di ketika ulée tanyoe teungoh seuuem. Nyoe keupeue Teungku? Agar tenang batin kita. Baik lam keuluwarga, dalam bermasyarakat. Adak jeuet meunyoe teungoh beungéh, jangan sekali-kali kau selesaikan masalahmu. Meunyoe uroe nyoe hana bisa, preh teungoh beungoh. Meunyoe teungoh beungoh hana bisa, preh lusa. Sebab pakon? Sidroe lakoe meunyoe lam rumoh tangga teungoh beungéh. Kadang-kadang tanyoe na nyang gét. Ujoe ka peuseuleusoe ju, peuseuleusoe ju. Tanyoe teungoh beungéh, watée nyan. Inong pih teungoh beungéh bak tanyoe. Taujoe peuseuleusoe. Dek ka peumeu'ah desya lôn dek. Ka jeuet, oh salah lôn ka peumeu'ah. Kadang inong teungoh beungéh hana bisa ipeumeu'ah desya tanyoe. Hana meu'ah-meu'ah. Watée ipeugah hana meu'ah, inoe keuh ilap balek tanyoe. Iteubiet keuh kata-kata taleuek bak tanyoe watée nyan. Rugi anak-anak kita nantinya. Maka meunyoe inong teungoh beungéh, teubiet tanyoe siat deh. Sebab inong meunyoe beungéh lagée burông. Geuh nyan jih. Nyoe inong teungoh indak, nyom, nyom, macam tu gajah gudai keu, nyang kiban Teungku. Meunyoe lagée nyan, jak bak warong duek ju inan. Jieb ju kupi, meunyoe na BMW jih. Boh manok weng. Jép ju inan. Jép. Saboh geulah beuiteun keu meulimong jeuem. Bék abéh-abéh. Piôh rukok. Telepon ngon. Assalamualaikum, Pak kah? Salam. Rumoh, Bang. Ka peungon, Bang, dah. Pak nyoe? Bak warong. Pakon, Bang? Kak, kak ilap, Bang. Sebab jih nyoe na ngon lagée nyan mangat. Peugah haba ngon nyoe, peugah haba ngon nyoe, mita solusi bak ngon nyoe. Itanyoe, Bang, bék tapendam. Iji kon masalah nyoe baru bisa leupie ibarat iseuuem lam saboh glah. Nyoe. Nyoe idingin nyoe. YouTube, YouTube, YouTube. Dingin. Ha, nyoe keuh nyoe, nyoe glah. Nyoe iseuuem. Nyoe glah nyoe beukosong. Jadi, masalah nyoe tatunggeng keunoe sigoe, tunggeng keunoe sigoe, tunggeng keunoe sigoe. I nyoe akan teusendirinya akan leupie. Lagée nyoe cit masalah. Ketika han ék taseumiké ngon ulée tanyoe, ujoe ho pikeran nyoe lam ulée ngon tanyoe nyang ék seumiké. Bék ngon tanyoe pih baleueh meulo ngon inong, keunan dak aku. Nyoe glah nyoe peunoh iseuuem, glah nyoe pih iseuuem. Tajak aku iseuuem keunoe, habéh jaroe. Tanyong lé, ikah na kamoe paké ngon inong kah? Lam minggu nyoe gohlom, Bang. Minggu likot kali. Aman rasai? Aman, Bang, na masalah? Peue masalah, Bang, Bang? Baleueh meupaké ngon kak kah? Kak kah ilakée cre. Ipeugah aneuk cok beuji mandum. Ka geuta cok beuji mandum. Ibang yue teubiet dari lam rumoh ngon bajée nyang na bak badan bang droe. Meunurot kah kiban? Meunurot lôn lagée nyoe, Bang. Baru teuk bak ngon nyoe, bak sesuai ngon nyoe, maka cari teman tempat curhat kita. Apa? Ketika masalahnya kita masukkan ke kepalanya, mereka yang akan menjawab permasalahan itu akan terasa dingin permasalahan di kemudian hari. Jangan kalian telan sendiri masalah itu. Maka ureuëng yang tetap memendam masalah biasa putôh kawat item pungo. Geuh, tanyoe peureulée ngon nyang keunoe. Pakak ngon. Lheueh jieb-jieb kupi mandum teuk lheueh peuseuleusoe masalah, tinggai peugah ngon. Ka bayeue sigoe péng hana, Bang. Laén dompet-dompet tinggai, kak, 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 dompet. Ya, Bang. Lagée nyan jih. Jadi, enteuk kon selesai masalah BO, BO. Oh, hana bisa. Meunyoe nyan, Bang, bék bak lôn, Bang, tanyoe. Bak bapak nyoe nyang paleng. Sebab tanyoe beda-beda geujok IQ tanyoe. Beda-beda geujok cara berpikir kita. Nyoe bapak nyoe, Bang, tanyoe, Bang. Jak, Bapak. Iji mesti lagée nyan, jangan malu kita bercurhat kepada teman kita sendiri. Insya Allah, ngon lagée nyan, Bang, akan leupie ulée tanyoe. Dah, ya? Jadi, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lagée nyan cit tanyoe aparatur gampông. Ketika na masyarakat beungéh keu tanyoe, ketika na masyarakat komplain tanyoe, ketika na masyarakat kadang-kadang dihujat tanyoe, jangan kita selesaikan apabila kita sedang marah. Meunyoe teungoh beungéh, teubiet su tanyoe. Ék ka duek inoe han ka teubiet lam gampông. Ujong jih nyan, meunyoe ka nyoe, jeleklah nama kita di kemudian hari. Jadi kiban cit, tanyoe beungéh ngon sidroe ureuëng, tamong ureuëng laén. Hana cit bisa, tamong ureuëng laén. Hana bisa tamong, peuiem mantong. Beuh kamoe pat. Pakon kamoe hana teumeung bansos? Seungab dong. Bak seungab tu, pat bansos. ka kamoe. Kamoe ureueng gasien, kamoe ureueng hana bansoh, hana jeuet kamoe. Padahai ka dua boh aneuk ngon cucoe ka meuteumé bansoh jih, oh jih. Nyoe hak meuninggai. Meuteungoh mantong, eunteuk kon bak ujong-ujong thon jok péng BO. Lagèe nyan cara jih. Maka nyoe ibu-ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi tenangkan diri kita, ya. Sebelum kita ingin menyelesaikan masalah, tenangkan diri kita dulu. Insya Allah, ngon demikian, tak akan pernah nantinya tanyoe. Nyoe limong pusèe nyoe. Alhamdulillah rabbil alamin, ya Allah, lagèe target kakak ibu. Tapi hana trok jih. Jumlah seudeukah malam nyoe berjumlah 4.116.000 rupiah. Sekian itu memang sudah ada, kan peusiap. Cuma lôn tawar bak kah jinoe, lôn tawar bak kah jinoe. Singoh beungoh peukacok péng gaji kah, peukacok naseuhat bak lôn. Dan lôn yakin naseuhat lôn akan kau butuhkan dalam perjalanan engkau pulang nantinya. Kheun aneuk muda latée nyoe nyang ka gura, nyoe rasa cit hana péng, nyoe ka habéh. Nyoe cit ka kon nyoe, cit kon. Meunyoe ka meunyék-nyék lagée nyoe hana lé nyoe. Naseuhat kiban, Pak, lagée nyoe lé. Meunyoe kacok péng singoh beungoh na péng ka. Meunyoe kacok naseuhat keu jih-jih. Tapi, meunyoe kacok péng hana kujok naseuhat. Meunyoe kacok naseuhat hana kujok péng. Kapan ni? Nyang ka gura keu aneuk muda nyoe. Meuhai ka naseuhat apa? Jeuet nyan duek naseuhat padit yum 100 miliar leubeh. Kon masalah meuhai, masalah peukacok naseuhat lôn, peukacok péng ka. Meunyoe tanyoe watée nyan, peue takheun? Péng meunan. Hana peureulée naseuhat. Di gampông meusipeue pesantren. Wak lakée naseuhat bak abu nyoe, bak abu jéh, bak abu nyoe, bak abu jéh, leubeh péng. Tapi aneuk muda nyan ragu. Ya Allah, Tuhanku, lôn naseuhat peureulée péng, peureulée. Péng peureulée, naseuhat peureulée. Meunyoe teukeudi kucok naseuhat hana péng, leupah lôn u gampông kukeureuja 20 thon hana péng, teurimong lôn lé inong lôn. Meunyoe teukeudi kucok péng nyoe, naseuhat nyoe peue meubuat ragu baten lôn, ya Allah, nyoe pakiban, ya Allah. Ragu aneuk muda nyan. Akhé peugah lagée nyoe. Pak, singoh lôn jaweueb jeuet. Hai kupike jinoe. Jeuet, hana salah. Pak, ya ke? Aneuk muda nyan hai deungoe lé lagée nyoe keu jaroe nyoe rasa lôn cit péng hana lé nyoe. Ipeutaba jih, ipeutaba nyoe mata nyoe. Oke, beungoh singoh lé jieb kupi. Ah, ka lheueh kapike lé, peue kapiléh, naseuhat peue péng? Lagée nyoe, Pak, jeuet. Pak jok naseuhat, Pak cok gaji lôn siteungoh jeuet. Ha, jeuet. Nyan meunyoe cok naseuhat, naseuhat dong. Meunyoe cok péng, péng dong. Meunyoe ka cok péng hana naseuhat, meunyoe ka cok naseuhat hana péng. Kon lagée nyan, Pak, siteungoh naseuhat, siteungoh péng jeuet. Ha, jeuet. Cit mustilah. Kheun aneuk muda nyan, "Beuteuingat lôn, Pak, padit boh naseuhat bapak jeuet keu meuhai dak yum nyoe." Lhée boh. Lhée boh. Lhée. Lhée boh. 50 miliar. 50 miliar apa? Ya Allah, ya Tuhanku, hantom tateumé lam donya nyan duek yum nyoe. Boh 50, boh 100, ika kacok naseuhat, boh kacok péng. Lagée nyoe, Pak. Meunyoe kucok naseuhat péng rukok na, Pak? Péng rukok ngon kuwoe na? Péng rukok cuma-cuma 5 juta kujok kah. Até nyang muda, 5 juta cit péng buet bak péng cuma-cuma, minyeuk-minyeuk, mau tuha. Ka jeuet, Pak, meunyoe lagée nyan, Pak, Pak jok naseuhat Bapak, hana Pak jok péng ka keuh hana. Akhirnya diberikan tahu. Alena, deungoe beugét meutuah. Bila gata ingin selamat meutuah sampai ke tujuanmu dan bertemu dengan keluargamu meutuah, berangkat gata dari inoe, apapun yang terjadi dalam perjalanan, jangan sekali-kali kau mencari tahu tentang masalah orang lain. Bék sagai-sagai gata ingin teupeue peue masalah gob, jangan terlalu kepo udeb nyoe. Bék na pakon, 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 pakon. Kon na pakon, pakon, eh? Bék na pakon, pakon. Urusan gob bak urusan gob. Ikah urusan kah tu. Bék na ikah ikot jampu tentang urusan orang lain. Nyang pertama, Pak. Nyang pertama. Yang kedua, Pak. Yang kedua, perjalananmu jauh, Nak, 1 bulan perjalanan. Bila nanti ada orang yang mengajak untuk mengambil jalan pintas, jangan kau ambil jalan pintas, karena jalan pintas tak menjamin keselamatanmu. Geuhnyan, Pak. Nyang keulhèe, Pak. Nyang keulhèe, jangan kau selesaikan masalah di ketika kepalamu sedang, yaitu dikuasai oleh amarahmu. Bila gata teungoh beungèh, jangan sekali-kali kau selesaikan masalahmu. Meunyoe uroe nyoe mantong beungèh, preh keu singoh. Singoh mantong, preh keu lusa. Lusa mantong, preh lusa raya, baru peuselesai. Nyan lhèe boh, Pak. Nyan lhèe boh mantong. Meunyoe kuteupeue hana kutueng, Pak. Cok péng. Meunyoe kuteupeue nyan, ya Allah, ya Tuhanku, hana kucok naseuhat nyoe, teutap kucok péng. Teutap kucok péng. 20 thôn keureuja, 5 minèt imarit abéh péng. Nyan ka 5 minèt bagi lah. 20 thôn keureuja, 5 minèt geupeugah, lhèe boh. Seulamat péng lôn, ya Allah, seulamat. Uroe nyoe lôn woe ju, Pak, ék kuteun lé, Pak, oi, péng 5 juta bunoe toh. Jok péng 5 juta. Keu idin, Pak. Oh, jadi beurangkat aneuk muda nyoe woe. Trok bak pintoe geuhôi lé ureueng tuha nyoe. Bèk ilèe nyoe. Oh, aneuk muda cit yakin, pasti pulang péng lôn, pasti pulang. Nyoe keuneuk tes lôn. Pasti pulang, oh, cit pasti pulang. Hana mungkin nyoe dub naseuhat nyan dub yum. Bèk ilèe nyoe. Teudong aneuk muda, alhamdulillah, biet-biet ipulang. Geujak ureueng tuha nyan bak dapu, geucok ruti lhèe boh. Panyang-panyang ruti nyang biet-biet nyoe, biet-biet putéh, panyang ék nyoe. Ruti, kon ruti buaya. Panyang ruti nyan lagèe ruti, pokok jih hana inoe. Ruti Turki. Turki, ya. Hana doa peugah nyoe. Hana contoh nyoe. Ruti nyang raya biet nyoe, tapi kon panyang-panyang. Ék nyoe panyang. Di kan? Lhèe boh ruti nyan. Ruti itam saboh, putéh saboh, coklat saboh. Geupangke lé ureueng tuha nyan geuboh lam ambong, kon na ambong ilikot, turi nyan peue nan nyoe? Peue nan nyoe? Raga likot na. Pokok jih nyan keu nyan. Hai, wak surang di teungoh malam. Muphom-muphom han bak bèk di. Oh. Nyoe neuk untuk beukal gata woe meutuwah. Ban dikalon lé aneuk muda nyan, Allah, ruti jeuet. Tapi kipéng tanyoe keu pulang. Nyoe ingat neuk boh, nyoe ruti itam untuk tapajoh malam. Ruti putéh tapajoh uroe. Ruti coklat bèk tacukéh sampoe gata trok bak rumoh keuluwarga gata. Bèk tabalek, bèk ruti itam pajoh uroe, ruti itam pajoh uroe, ruti putéh pajoh malam. Bèk. Pokok jih kapajoh ruti itam malam kapajoh, ruti putéh uroe kapajoh. Insya Allah, sibuleuen dalam perjalanan akan sampai kau ke sana dan makananmu cukup, tak usah kau beli dari di kedai. Oke, Pak, makasih, Pak. Jeuet. Ruti, ya. Ruti, ya. Nyoe kat lewat. Leng tabloe bak keudè, 35 ribèe boh. 25 ribèe cit. Nyang satu koma peue, hana cit teubiet lom. Ipancang ju nyoe likot, pakai ambong. Teuglong-glong lagèe tiang bendera. Beurangkat ju. Ju beurangkat, ju watèe malam, icok ruti nyang itam pajoh. Bikuk geupajoh pat droe geuh nyan. Kemudian watèe uroe cok ruti putéh pajoh, ruti coklat peudiyeu dong. Meuujeuen-ujeuen uroe na. Ka laé keu ruti coklat nyan. Ma ruti nyang hana tabalot keunong uroe, ya Allah ya Karim, bèk ruti tanyoe laé. Akhé buet ibu bapak, 15 hari dalam perjalanan sampailah beliau di suatu kampung. Kampung, tapi kampung nyan cuek mandum manusia, hana tapeuduli keu ureueng. Cuek mandum. Reuncana aneuk muda nyoe ka 15 uroe lam perjalanan ingin mencari penginapan. Keuneuk istirahat meusimalam. Sabe-sabe jak. Assalamualaikum, keu meurumpok ngon ureueng gampông. Keu salam. Na penginapan inoe, Pak? Bak ujong jih kajak. Laén dak cara marit, Pak. Kau kutangkah. Makasih, Pak. Sama-sama. Dah mati aneuk muda nyoe, nyoe gampông jahanam peue kadang. Hantom tateumé gampông nyang model lagèe nyoe. Brôk-brôk that akai ureueng nyoe. Seutôt ju, seutôt ju gampông nyan. Ureueng nyang lewat inan ibu bapak hana kalon-kalon. Seunyum aneuk muda nyan, dikalon lé. Tapeue lé nyoe. Oke, ibu bapak, sampailah penginapan. Na ureueng dan duek ikeue nyan. Mantong na kosong kama, bang. Padum boh boleh? Saboh dah, bang. Nyoe kama, kunci. Padum yum, bang, teungoh muoh jok, bang. Nyoe kunci, kunci. Nyoe nyang toh kama, bang. Culok, culok, nyang toh itamong nyang keujang kama. Nyoe meunyoe lagèe nyoe awak peusewa kama, tatem tak? Kon tapak bak jumoh ada kali tu. Oh, kan? Wak that ni culok, nyoe kon culok, nyoe kon culok, nyoe kon culok, nyoe kon. Akhé bak ujong that. Ah, nyoe kama tepuk, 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 dibuka. Geusadeue ju ruti na likot pintoe na lagèe goe peunyampôh. Di na. Panyang-panyang. Di kon, karena terlalu lelah aneuk muda nyoe tertidur dia, tertidur dia. Teungoh malam meujaga aneuk muda nyoe. Ternyata ada orang tua di luar sana sedang jiputa-puta di balik-balik bada teuhanoe nyan, teungoh lakèe tulông. Ureueng tuha. Ai tulông, tulông. Akhé dapot lôn tulông. Beudôh aneuk muda, ya Allah, soe kadang mo lakèe tulông di luwa. Geujeungeuk awak jendela, awak tingkap. Ban geujeungeuk ureueng tuha teungoh gulé-gulé na sakét pruet. Ya Allah, ya Tuhanku, soe po nèk peuleueh teungoh-teungoh malam, oh. Ho cucoe, ho aneuk, kadang. Ya Allah, sayang tanyoe. Bantu, keuneuk bantu ureueng nyang sakét pruet, meunan keuneuk geubuka pintoe, teuingat peusan toke. Naseuhat toke, jangan kau cari tahu masalah orang lain. Bila kau ingin selamat, ya Allah, kupatéh toke peue kubantu nèk oh, nèk oh peue toke, toke peue nèk oh, nèk oh peue toke, toke peue nèk oh, nyoe hana kubantu maté nèk oh, salah lôn ngon Tuhan, nyoe kupatéh nyan, nyoe kubantu nèk oh, hana yum nyoe di toke. Mati. Nyoe lah, bah kupatéh toke, that meuhai kubloe naseuhat nyoe. 50 miliar saboh, ya Allah, bah kupatéh toke. Geutôb balek pintoe lé aneuk muda nyan, gom di teumpat éh, geucok bantai, geutôb geulinyueng, kaklik, kaklik, hai kaklik, nyang ka piôh tu. Teungeut aneuk muda sampai beungoh, tertidur. Sampai pagi lheueh manoe-manoe, kemudian angkat balek, kemudian berangkat aneuk muda nyan keluar daripada penginapan. Meunan trok di hadapan penginapan, geukalon lé aneuk muda nyan manusia ka lagèe nyoe ikeue penginapan nyan. Teukeujot aneuk muda, "Ya Allah, Tuhanku, peue salah lôn, ya Allah? Peue sabab hana kutulông nèk nyang gulé-gulé beuklam dah?" Maju keu ureueng nyang paleng tuha lam kawan keunan ukeue. "Assalamualaikum, Nak." "Waalaikumsalam." Kaget, kon lagèe baroe lé. "Dari pane asai kah, Nak?" "Gampông Bulan, Bak, Gampông Bulan, Bak." Nyan ilikot ka panyang-panyang dak peue? Roti, Bak. Oh, kon seunangkai, ya? Kon seunangkai, Bak, roti. Panyang-panyang dak, go? Roti panyang na ni, Bak. Malah em roti dah, nyoe bulat, roti bulat. Roti panyang na ni, Bak. Pakon jiudép kah mantong malam nyoe, mantong beungoh nyoe? Kon jiudép, hana maté jiudép. Nak, dengar kau baik-baik. Seulama rayeuk lôn sampai tuha lôn lam gampông nyoe meutuwah, meunyoe na jamé piôh u gampông kamoe nyoe, hana meusidroe beungoh nyang seulamat. Mandum jamé watèe beungoh pisah ulèe ngon badan. Ikah pakon seulamat? Iya. Oh, mak, bagaimana seulamat? Seulamat, seulamat. Bila kena, Pak, bagaimana seulamat? Peue doa ka pakai? Ah, hana doa sapeue. Peue na keujadian beuklam? Nyang keu beuklam nyang na ureueng tuha gulé-gulé nyoe lakèe tulông. Man, lôn na naseuhat saboh bak toke meuhai dak kubloe. Hai hana kutulông nyan. Kheun lé ureueng tuha nyan sambil tersenyum, "Nak, untông hana kah tulông neuh. Itu bukan orang tua, itu ahli sihir. Teungoh dipeusapat darah-darah ureueng untuk memperkebal ilmu sihirnya." Maka jamé-jamé nyang trok keunoe mandum teubiet, jak bantu. Tapi watèe dibantu, ikoh takue darah icok. Kamoe nyoe ka kamoe teupeue, meunyoe awai kamoe iboh bitée bak kah, baroe kamoe bitée bak kah, aneuk kamoe nyang gantoe, icok gantoe. Maka hana kamoe bitée. Alhamdulillah, Pak. Makasih informasinya, Pak. Lam até aneuk muda nyan peue? Untông kucok naseuhat. Meunyoe kucok péng habéh. Hana lé. Inan keuh meuri naseuhat nyang paling dia butuhkan. Meunyoe teukeudi cok péng watée nyan, ulée putôh, adak beudeb tanyoe, péng le, ulée hana, tabloe rukok, ijok rukok lé gob. Péng le, ulée hana. Ongkok saboh teupeu. Nyan kon rukok ijok, tong-tong rukok di tanyoe inoe. Lagée nyan. Tak ada manfaatnya uang ketika kepala sudah berpisah dengan badan. Alhamdulillah, ya Allah, untông dak kucok naseuhat, ya Allah, untông dak kucok naseuhat, ya Allah. Meunyoe teukeudi keu umpama kucok péng baroe, ya Allah, sirak-rak ikheun até lôn kucok péng, ya Allah, tapi untông naseuhat, untông naseuhat, untông naseuhat, ya Allah. Lagée nyoe geutanyoe, bang. Terkadang-kadang untông nyoe, untông nyoe watée ka tateumé manfaat, watée ka tateumé fadilah jih. Nyang keunan untông. Nyang keunan watée untông. Ya kan? Itinggai tanyoe lé moto, hana icok tanyoe lé moto. Tanyoe keumeujak u Medan ka lheueh tacateuk moto, teungeut tanyoe siat itinggai lé moto, tateumeunak nyi. Ji tateumeunak, ji. Aneuk meungai pun tanyoe siat, aneuk pun, ka lewat keu telepon tanyoe ayah kah, mak kah, nek kah, péng lôn ka habéh saja. Teungoh beungoh tadeungoe beurita, moto mubalek ideh gunong di Meulaboh. Maté ureueng mandum. Tanyoe watée nyan peue takheun? Alhamdulillah, untông itinggai lôn. Meunyoe untông, meunyoe ka maté gob, baru untông tanyoe. Ya kan? Beuklam ji tateumeunak. Peue-peue nyang na, ji-ji ureueng bulée tateumeunak. Lagée nyan ji. Tanyoe lagée nyan cit bang, tinggai lé inong tanyoe. Awai beungéh tanyoe, macam tu gajah kuda, macam itu. Meurumpok inong tanyoe kadang meu'en ngon agam laén. Meuteumeunak tateumbok-teumbok watée nyan. Tapi bak ujong jih, bak kakak ibu tuan bandum, kita nanti akan bahagia. Untông geupeudeuh lé Allah Taala. Kon lagée nyan ujong jih. Untông nyan dudoe deuh ketika Allah nampakkan manfaatnya di kemudian hari. Untông. Geuh nyan. Dah ya? Dah. Ka beurangkat. Tanyoe lagée nyan cit bang, tinggai lé inong tanyoe. Awai beungéh tanyoe, macam tu gajah kuda, macam itu. Meurumpok inong tanyoe kadang meu'en ngon agam laén. Meuteumeunak tateumbok-teumbok watée nyan. Tapi bak ujong jih, bak kakak ibu tuan bandum, kita nanti akan bahagia. Untông geupeudeuh lé Allah Taala. Kon lagée nyan ujong jih. Untông nyan dudoe deuh ketika daripada kejadian nyoe akan Allah nampakkan manfaatnya di kemudian hari. Untông. Geuh nyan. Dah ya? Dah. Ka beurangkat aneuk muda nyoe bunoe. Ruti dak mé? Beurangkat, beurangkat. 10 uroe lam peurjalanan. Tinggai 5 uroe teuk. 10 uroe lam peurjalanan, meurumpok watée nyan ngon gerombolan anak muda, pakai tato, pakai subang, pakai subang, pakai tato, pakai kalung. Tato taku. Taku, tato taku. Ha, ya. Teungoh jak bak jalan, "Elai, mana kau?" Batak keutai. "Mau pulang kampung, Bang." "Dari mana kau?" "Dari ujong jih, Bang. Keumeue u gampông, Bang." "Mana kampung kau?" "Ujong jih, Bang." "Oi, itu 5 hari lagi kau baru sampai ke sana. Ada jalan sama kami, 2 hari kau sampai ke rumahmu. Mau kau ikut? 2 juta, 2 juta itu. Ongkoh jak intat 2 juta." 2 juta 2 uroe bagaih tôp, jeuet cit. Jeuet cit. Bo, jeuet cit, Bang. Jeuet, jeuet. Jeuet keu Bang bahasa Aceh, Bang? Jeuet, Batak Aceh, Bang. Berangkat kita, berangkat, berangkat, berangkat. Ambil 2 juta. Cok péng 2 juta, berangkat. Ya intat jalan pintas. Tapi juga teuingat, "Ya Allah, geukheun lé gurée lôn bék cok jalan pintas, hana seulamat kah?" Akhirnya ibu bapak ikheun, "Ah, dek, ah, bék lé jak intat, Bang. Bah kheueh Bang jak rot nyoe dong, péng 2 juta cok juga awak nyoe. Hana peue-peue, cok, cok, cok juga awak nyoe, cok juga awak nyoe. Hana peue-peue, bék lé, bék lé jak intat, Bang." Kheun lé aneuk muda nyoe, "Banyak pula kali taik minyak kau, Bang. Bunoe ka, oh, nyoe ka han teuma aku, tapi tu." Keumae adik, beurangkat. 3 hari lam peurjalanan, meurumpok keu watée nyan rumoh gampông. Geutanyong lé gampông nyan watée nyan pakon seulamat kah? Peue seulamat, lôn jak juwoe gét-gét. Na aneuk muda? Na. Na ipakat? Na. Untông hana ka seutôt. Nyang seutôt awaknyan trok jinoe hana mupat manyét. Lheueh pat ipusing ho. Cit buet-buet pusing gob. Ka jeuet. Alhamdulillah, berarti dua boh ka seulamat. Meunan woe dari gampông nyan, trok u gampông halaman nyan ibu kakak pas di waktu Isya. Malam. Malam. Dari jiôh ka deuh rumoh panyöt ka. Nyan jiroe nyan ateueh lôn keu kamoe kawin na. Teungoh isyarat rot, di teuh meukaya sikrek. Ngon nyoe kukulabuih bandua. Kuhambo bandua, bumaté malam nyoe. Akhirnya ibu bapak meunan keuneuk isipak pintoe, teuingat peusan toke, "Jangan kau selesaikan masalah ketika engkau sedang marah." Nah, meutat-tat jaroe rot kayée bak jaroe watée nyan, dibalek keu aneuk muda nyan. Dikeue nyan, dikeue rumoh na sibak bak kayée, 50 meter dari rumah itu ada pohon kayu sebatang. Memang dia yang tanam dulu. Pakon 20 thon ka rayeuk. Putôh juga na bak kayée nyan, "Oi, pakon ka binong lôn meukawen laén. Na kah inoe pakon hana kah tam ikeu bak kayée." Itanyoe meunyoe inong ka model lagée nyoe, bang, meupikiran nyoe. Cit ka lom. Bék jih, bék aneuk muda nyoe nyang agam éh teupai. Tanyoe nyang inong tanyoe ipeugah haba ngon HP ka mulai musam-musam, ka hancô nyoe. Teng, teng, teng. Icok lé inong. Itu dah kalong dah jiôh. Nyan tanyoe hana mangat lé até dia. Nyan nyum hana muho-muho. SMS dibalah musam-musam, SMS dibalah musam-musam. Cit ka lom na peugah-peugah. Nyan ka hana lé nyan. Dubnoe tanyoe agam perasaan kita bermain ketika itu. Apalagi nyoe agam nyang kalon han sakét até. Teuduek watée nyan bak kayée nyan, malam nyan hana éh laju trok suboh, kemudian beungoh, meunan teubiet mata uroe, barô ibeudôh ka gak-gak leupi bacut, geutok pintoe. Oh, ngeri dah. Assalamualaikum. Nyan assalamualaikum, kon assalamualaikum ureueng-ureueng tu, ah. Assalamualaikum beungéh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, disebut lé inong. Lagée nyan dibuka pintoe lé inong. Ban dikalon lé inong lakoe, woe. Jimoe inong watée nyan, "Bang, ampôn deh. Ya, bang." Ah, na apa, Bu? Pakon bang lagée nyoe, bang? Kon lôn pakon, kah pakon? Mai lôn pakon, bék tapike nyoe bantu. Beuklam kana lôn inoe kukalon ka. Janji awak nyan kapreh lôn, tapi nyata-nyata kamoe kawen laén. Lalu lôn ka. Ba, peue bangoe? Kamu nak ni. Lu mak. Oh, iya. Hai. Soe agam nyang mangka mah. Kheun lé inong, "Bang, 20 tahun aku menunggu abang pulang, Bang. 20 thon, Bang, hana kabar berita darimu. Tak ada kabar berita darimu." Nyan agam nyang éh beuklam ateueh pa lôn nyang keu nyan aneuk tanyoe, Bang. Meugagak bri. Aneuk tanyoe. Lam até untông hana kuhambo ngon kayée beuklam. Nyoe kuhambo ngon kayée ngon aneuk lom até, ngon inong lom até. Pajan lahé. Bang, beurangkat awak nyan lôn ka kumeungandong, Bang, dan janji Bang ngon lôn, Bang, sabe lôn ingat, Bang. Hantom peureunah, Bang, lôn jak meulakée bak mak ngon ayah. Tapi peucit lôn tupah seumeurah deumi lôn peurayeuk aneuk, hana lôn preh lé gaji dari Bang. Lôn cuma lôn meudoa sabe bak uroe malam, Bang, beuseulamat, Bang, jak seulamat, Bang, woe. Tiep seupôt lôn preh, Bang, bak pintoe nyoe, Bang, mata lôn bak jalan sabe. Sampoe aneuk tanyong soe mak preh, teungoh mak preh ayah kah aneuk. Kadang hana iwoe lé ayah, mak, pasti diwoe ayah kah jak saweue tanyoe meutuah. Alhamdulillah, momo ju, kheun bak aneuk, ya, kakak, weh aneuk si a, weh aneuk si a. Ka weh aneuk inan. Lagée nyan trok bak pintoe aneuk-aneuk inan mandum, meuwa-wa keu lé-lé, tamong lam rumoh. Di keutika sarang tamong, iteumeusah bak inong lé lakoe nyoe. Dek, lakée meu'ah, péng oh hana, Bu. Cit hana péng. Kon Kon hana bang. Kon hana bang. Seulamat nyoe rasa itu kena. Abéh, ya, abéh. Yakin kau nyoe? Saboh tu. Nyoe keu nyoe nyang na ikeu paih parit. Gulubu meutuh meja nyang geupeudong. Kheun bak inong ka boh idé. Ka culuk-culuk dong idé. Nyoe ka cok sikin mangat yah kokoh nyoe. Cok sikin lé aneuk iboh idé lan cerek, iboh idé lan cerek, iboh idé, cerek, iboh idé. Takot dah naseb sudah maklum. Bak raya uti. Lagèe nyan ikoh lé lakoe. Hana ipajoh. Meukafi buleuen lam uroe. Bèk ruti deuh beukreuh ratai. Sibuleuen. Hôi jak imè sibuleuen. Na mupayong. Kheun lé lakoe, ka batak bang ruti nyan. Kaki ruti nyan bang. Di bang cit, jok cok parang batak tu. Cok parang itak keu lé inong, lé lakoe. Gulubu mitak dipeuék parang watèe. Mak parang hana ka pajoh cit nyoe. Bang, rasa jih meuh lagèe bang, oh. Ipeuduek parang lagèe ureueng main piano aju, pak, pak, pak. Ulèe ruti bang emas batangan. Teutuléh bak keureutah ibalot bak meuh inan, "Nak, nyoe gaji kah seulama kah keureuja ngon lôn. Hana kupeukureueng 1% pun. Saboh sen pun hana kupeukureueng. Nyoe seulama nyoe ka keureuja bak lôn, nyoe keuh nyoe jerih payah kah. Mudah-mudahan watèe kah buka nyoe kah ka meugumpôi ngon keuluwarga kah." Seunang até ureueng tuha aneuk muda nyoe bak lagèe peue. Seunang that. "Oh mak dek, na péng neuk, oi, na péng ayah neuk." Singoh bok ikah pun dah, pun dah, pun dah. Peucék kah, peucék. Ya kan? Hai, ya, ya, ya. Meurebon dong mak kah. Uroe ruti, ruti putéh, ruti putéh, ruti itam nyang ibarat uroe ngon malam. Siang dan malam yang telah kita lalui tak akan pernah kembali. Di ketika ruti putéh ngon ruti itam akan habis, maka sampailah kita ke kampung halaman kita. Rumoh aneuk muda nyoe adalah alam barzakh, sementara anak dan istrinya adalah Mungkar dan Nakir. Senantiasa setia selalu menanti kedatangan kita. Nyoe, setia dah. Sementara ruti coklat nyang ipuwoe lé aneuk muda nyoe, peutungku, itulah amalan. Amal tanyoe nyang bèk tacukéh sagai ketika kita dalam perjalanan, nyang nyoe akan tabuka ketika sampai nanti di alam barzakh akan nampak semuanya. Maka abang-abang bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian na ureueng tuha sakét, ureueng tuha nyoe, ureueng tuha sakét. Itu apa? Itu ujian bagi kita, kakak, selamat atau tidaknya kita dalam mengarungi kehidupan di. Akan bahagia, maka ingat, jaga tiga perkara yang disampaikan oleh toke aneuk muda nyoe bunoe. Pertama, jangan sekali-kali kita suka mencari tahu alasan dan aib orang lain. Pakon na bèk na. Nyoe keuneuk seulamat. Meunyoe na bak mupake bèk na cek, cek, pakon, pakon, pakon. Bèk na pakon. Iga mupake, ka peue ka tateupeue ka brôk até. Brôk até desya. Semakin banyak dosa, semakin malas kita beribadah kepada Allah. Bèk na pakon-pakon. Nyang kita tanya, pakon? Mupake ngon lakoe. Mai klik-klik. Ipak lakoe nyoe jih wajar iteupak, iteubiet beungoh iwoe malam, iteubiet malam. Nah, kamu dah datang juga. Padahai kau paling lebih muda. Karena pakon-pakon nyang jeuet na pertanyaan pakon tu, pak keuchik nyoe gampông. Tuha peue yang mereka ingin menyelesaikan permasalahan, baru jeuet na pakon. Ureueng yang ingin menyelesaikan saboh masalah, baru jeuet na pakon dalam babah keluar. Nyoe na ureueng mulo, jak bak kantô keuchik. Tijih beusalah nyoe, nyoe beusalah tijih. Baru tanyong pakon. Pakon ka bloe? Tinju lom, Mak. Pakon ka tinju jih? Iludah lom, Mak. Jilek bang gatai lidah lôn, kupeuteubiet kai ludah bak lôn. Sabar. Nyan bèk tanyong lé pakon gatai lidah ka. Lanjut. Bak watèe nyan tanyong. Berarti inoe ka tateupeue watèe kana pakon, inoe tateupeue bahwa nyoe meulo adalah salah paham. Jeuet tatanyong pakon apabila ada tujuan kita untuk menyelesaikan permasalahan itu sendiri. Cuman sekadar untuk tahu, adak jeuet kakak bèk na pakon. Pakon, semakin le pakon, semakin kuto até tanyoe. Tak akan selamat kita mengarungi perjalanan kehidupan ini. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Itu dah. Nyang ka kan? Yang kedua, jalan pintas. Jalan pintas nyoe toh tunggu. Meunyoe ibadah wajéb nyang sunat bèk tatinggai. Seumayang tabaca Fatihah mantong ka jeuet. Na tahiyat, tahiyat akhir, ka jeuet. Tapi bèk tatinggai, walaupun nyan bagaih lheueh, tapi leubeh gèt na takheun nyang amal sunnah. Lagèe nyan. Walaupun nyan bagaih lheueh, bagaih selesai, dikira juga, tapi bak nyoe keuh sering ibadah kita tak akan pernah selamat. Geuhnyan. Nyang keulhèe, jangan menyelesaikan permasalahan di ketika ulèe tanyoe teungoh teuuem. Nyoe keupeue Teungku? Agar tenang batin kita. Baik dalam keluarga, dalam bermasyarakat. Adak jeuet meunyoe teungoh beungèh, jangan sekali-kali kau selesaikan masalahmu. Meunyoe uroe nyoe hana bisa, preh teungoh beungoh. Meunyoe teungoh beungoh hana bisa, preh lusa. Sebab pakon? Sidroe lakoe meunyoe lam rumoh tangga teungoh beungèh. Kadang-kadang tanyoe na nyang gèt. Ujoe ka peuseuleusoe ju, peuseuleusoe ju. Tanyoe teungoh beungèh watèe nyan. Inong pih teungoh beungèh bak tanyoe. Ka ujoe peuseuleusoe. Dek ka peumeu'ah desya lôn dek. Ka jeuet, oh salah lôn ka peumeu'ah. Kadang inong teungoh beungèh hana bisa ipeumeu'ah desya tanyoe. Hana meu'ah-meu'ah. Watèe ipeugah hana meu'ah, inoe keuh ilap balek tanyoe. Iteubiet keuh kata-kata taleuek bak tanyoe watèe nyan. Rugi anak-anak kita nantinya. Maka meunyoe inong teungoh beungèh, teubiet tanyoe siat lé. Sebab inong meunyoe beungèh lagèe burông. Geuhnyan jih. Nyoe inong teungoh indak, nyom, nyom, macam tu gajah gudai keu, nyang kiban Teungku. Meunyoe lagèe nyan, jak bak warong duek ju inan. Jieb ju kupi. Meunyoe na BMW jih. Boh manok weng. Jép ju inan. Jép. Saboh glah beuiteun keu meulimong jeuem. Bèk abéh-abéh. Piôh rukok. Telepon ngon. Assalamualaikum, Pak kah? Salam. Rumoh, Bang. Ka peungon, Bang, dia. Pak nyoe? Bak warong. Pakon, Bang? Kak kah ka ilap dong. Sebab jih nyoe na ngon lagèe mana? Peugah haba ngon nyoe, peugah haba ngon nyoe, mita solusi bak ngon nyoe. Itanyoe bang bèk tapeundam. Iji kon masalah nyoe baru bisa leupie ibarat iseu'uem lam saboh glah. Nyoe. Nyoe, nyoe dingin nyoe. YouTube, YouTube, YouTube. Ha, nyoe keu nyoe, nyoe glah. Nyoe iseu'uem. Nyoe glah nyoe beukosong. Jadi, masalah nyoe tatunggeng keunoe sigoe, tunggeng keunoe sigoe, tunggeng keunoe sigoe. Inoe akan teusendiri, nyan akan leupie. Lagèe nyoe cit masalah. Ketika han ék taseumiké ngon ulèe tanyoe, ujoe ho pikeran nyoe lam ulèe ngon tanyoe nyang ék seumiké. Bèk ngon tanyoe pih baleuh meulo ngon inong, keunan dak aku. Nyoe glah nyoe peunoh iseu'uem, glah nyoe pih iseu'uem. Tajak aku iseu'uem keunoe, habéh jaroe. Tanyong lé, ikah na kamoe paké ngon inong kah? Lam minggu nyoe gohlom, Bang. Minggu likot ka lheueh. Aman rasai? Aman, Bang, na masalah. Peue masalah bang, bang? Baleuh meupaké kak kah? Kak kah ilakèe cre. Ipeugah aneuk cok keu jih mandum. Hareuta cok keu jih mandum. Ibang yue teubiet dari lam rumoh ngon bajèe nyang na bak badan bang droe. Meunurot kah kiban? Meunurot lôn lagèe nyoe bang. Baru teuk bak ngon nyoe, bak sesuai ngon nyoe, maka cari teman tempat curhat kita. Apa? Ketika masalahnya kita masukkan ke kepalanya, mereka yang akan menjawab permasalahan itu akan terasa dingin permasalahan di kemudian hari. Jangan kalian telan sendiri masalah itu. Maka ureueng yang tetap memendam masalah biasa putôh kawat item pungo. Geuhnyan. Lheueh jép-jép kupi mandum teuk lheueh peuseuleusoe masalah, tinggai peugah bangon. Ka bayeue sigoe péng hana bang. Laén dompet-dompet tinggai, kak, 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 dompet. Jép bang. Lagèe nyan jih. Jadi, enteuk kan seuleusai masalah BO, BO. Oh, hana bisa. Meunyoe nyan bang bèk bak lôn bang tanyoe. Bak bapak nyoe nyang paleng. Sebab tanyoe beda-beda geujok IQ tanyoe. Beda-beda geujok cara berpikir kita. Nyoe bapak nyoe bang tanyoe bang. Jak bapak. Iji mesti lagèe nyan. Jangan malu kita bercurhat kepada teman kita sendiri. Insya Allah, ngon lagèe nyan bang akan leupie ulèe tanyoe. Dah ya? Jadi hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lagèe nyan cit tanyoe aparatur gampông. Ketika na masyarakat beungèh keu tanyoe, ketika na masyarakat komplain tanyoe, ketika na masyarakat kadang-kadang dihujat tanyoe, jangan kita selesaikan apabila kita sedang marah. Meunyoe teungoh beungèh itu biet su tanyoe. Ék ka duek inoe han ka teubiet lam gampông. Ujong jih nyan, meunyoe ka nyoe, jeleklah nama kita di kemudian hari. Jadi kiban cit, tanyoe beungèh ngon sidroe ureueng, tamong ureueng laén. Hana cit bisa, tamong ureueng laén. Hana bisa tamong, peuiem mantong. Beuh kamoe pat. Pakon kamoe hana teumeung bansos? Seungab dong. Bèk seungab tu, pat bansos kamoe. Kamoe ureueng gasien, kamoe ureueng hana bansos, hana cit kamoe. Padahai ka dua boh aneuk ngon cucoe ka meuteumé bansos jih, oh cit. Jihab meuninggai. Nah, seungab dong. Enteuk kon bak ujong-ujong thôn jok péng BO. Lagèe nyan cara jih. Maka nyoe ibu-ibu tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi tenangkan diri kita, ya. Sebelum kita ingin menyelesaikan masalah, tenangkan diri kita dulu. Insya Allah, ngon demikian tak akan pernah nantinya tanyoe. Nyoe limong pusèe nyoe. Sa, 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 ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ya Allah, lagèe target kakak ibu. Tapi hana trok jih. Jumlah seudeukah malam nyoe berjumlah 4.116.000 rupiah.